Solidify. Quietly now. Bust it. Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? ไม่โหลดดิ้งแล้วสวัสดีครับก็นี่อะไรอ่ะนี่มันอะไรอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของวันนี้นะฮะนั่งเคลียร์สตอรี่นี่อะไรอ่ะอะเราต้องปิดพัดลมอันนี้เหรอหรือว่าแล้วเราจะปิดพัดลมนี้ยังไงแล้วทำไมเราต้องปิดพัดลมอะไรอะ Unsolicited. Stabilize. Quietly now. ปิด BGM ก่อนเปิดเกนชินให้ดังกว่านี้อีกนิดนึงผมว่ามันมีอะไรผิดพลาดไปตรงไหนก็ไม่รู้แล้วเรากลับมาที่เดิมอันนี้อะไรGate is moving เหรอเป็นอะไรข้างบนแล้วที่เราเดินขึ้นมาข้างบนนั่นคืออะไรแป๊บนะขอเปลี่ยนตี้ก่อนเหมือนว่าต้องใช้พัดลมสวัสดีคุณเคพีนะครับสวัสดีคุณลินโทรีครับเราต้องเอาแบบตี้นี้ไหมแบบมาที่ไหนอยู่ไหนเรายังไม่มีฟูรินะนะฮะทุกคน ไม่มีตังค์ Give me a moment to compose myself. ทุกคนดูนี่ทุกคนดูตังค์เรา นะครับผมทุกคนมีอาร์ติแฟกต์โอเคทุกอย่างปกติดีเงินโอ้แล้วไอ้ที่อยู่ข้างบนน่ะอันนี้อ่ะแล้วอันนี้อ่ะ
มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เราทำได้ดิโน่ทำไมมันไปด้านนี้อ่ะอันนี้มันไม่ช่วยเลยเอาเลยโอ้สวัสดีคุณอาริสครับเหมือนว่าเราทำอะไรสักอย่างถูกเว้ยรู้สึกงงชีวิตคือตอนแรกเราจะเข้าเนื้อเรื่องหลักเลยปัญหาคืออะไรรู้ว่าถ้าเราออกจากตรงเนี้ยมันไม่มีเทเลพอร์ตลงมาตรงนี้เว้ยเราต้องเดินกลับเข้ามาเราก็เลยคิดว่าทำตรงนี้เสร็จก่อนก็ได้มั้งเควสก็คงไม่ได้ยาวขนาดนั้นหรอกแต่ว่าคิดดูแล้วอาจจะยาวจริงๆก็ได้แค่เนี้ยคิดตั้งนานThis is order. I see everything. Brace yourselves. โยยาวแบบใดนั่นน่ะสิสวัสดีครับสวัสดีคุณสินเทานะครับวันนี้อาจจะยาวๆนะทุกคนอยู่กันยาวๆเลยอ๋ออะไรอ่ะอยากจะบอกว่าคือมือถือที่ใช้แท็กหน้าตอนนี้มันบังหรือวะคือมันบังไอ้ที่เขาพูดกันตรงกลางจอแล้วคืออันนี้เป็นหนึ่งในเนื้อเรื่องที่แบบไม่รู้มันจะทำให้ยาวทำไมแล้วก็เสียงพากย์ก็ไม่มีด้วยนะก็เลยไม่รู้เขาพูดอะไรกัน เขาพูดอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าเราอ่านไม่ได้จ Solidify. ริงๆแล้วตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากที่เราจะเปลี่ยนเป็นเสียงไทยอะไรนะไอ้ที่เป็นบทไทยเพราะว่ายังไงฉันก็อ่านไม่ได้ป่ะฉันเปลี่ยนให้ทุกคนอ่านได้ดีกว่าแทนที่ฉันจะอ่านเองเกม language ไหนภาษาไทยโหเวียดมานี่อ๋อนี่ไงภาษาไทยนี่สุดเท่ Illusion shattered. สำรวจลึกไปข้างในโอ้ Amazing จริงๆปกติไม่เคยเล่นเกมชินภาษาไทยก็งงอยู่ว่าอะไรคืออะไรแต่ว่าถ้ามันภาคภาษาอังกฤษก็ยังโอเคเนาะเพราะเราก็ยังฟังรู้เรื่องเมื่อวานยังพี่คาสายยังบอกอยู่เลยว่าเราไม่ใช่ไทยแท้ ไม่ไทยแท้โอ้กล่องสมบัติยังเยอะโอ้โหไม่เคยเดินมาก่อนดองไว้นานมากคิดดูทะเลทรายยังอยู่ยังมีเควสทะเลทรายอยู่เลยทุกคนรู้ไหมว่ามันผ่านมาประมาณปีดึงแล้วอะที่ซูเมรุมันปล่อยออกมาแล้วผมยังทำเควสทะเลทรายไม่เสร็จเลยเว้ยสวัสดีคุณเจนโลครับมันยังมีคนเล่นเกมนี้กับผมอีกปะวะมีคุณอาเลสแล้วก็มีคุณมาเวล2 คน ตั้งปีเล่นเกนชินเล่นกันอยู่3 คนมันไม่มีคนเล่นแล้วเกนชินอะ อัตโนมัติไปทุกคนผมยังกินข้าวไม่เสร็จเลยเว้ยมีข้าวต้มแล้วก็กาแฟเชื่อมต่อท่อว้าวเหมือนจะเป็นพัซเซิลอะไรสักอย่าง
แล้วคำตอบอยู่ไหนเอ่ยมีปะโอ้ This way, turn a little. Help! Yahoo! มันไม่มีเพลงด้วยนะตรงเนี้ยคือเปิด BGM ไหมมันไม่มีเพลงตรงนี้ I see everything. Brace yourselves. คือมีเพลงให้สดชื่นหน่อยก็ได้โอ้ครับนะเปิด BGM ผมดองไว้ตั้งแต่เควสตบละมุดที่เมืองไหน ที่เมืองไหนอ่ะโอ้อะไรเยอะแยะวะเนี่ยเหมือนเราต้องใส่อะไรใส่ตรงนี้ตั้งแต่อาคอนเควสของน้องนาฮิดะรู้ไหมว่าเราดองไอ้เควสอะไรวะไอ้เควสมังกรนานมากนานมากไอ้มังกรไอ้เควสสตอรี่นาฮิดะที่2อ่ะคือดองนานแบบ เพิ่งทำจริงจังอะรอบที่แล้วที่เราไหลอ่ะคิดดูสภาพอันนี้ก็คือวันนี้นั่งเอาจริงๆคือเป็นไลฟ์ฟีทอล์ก ฟีทอล์กนั่งทำเควสเดี๋ยวเราเข้าสตอรี่เราค่อยตั้งใจดูรู้ไหมว่าเราทำข้าวต้มโคตรอร่อยมันเค็มไปนิดนึงแต่มันอร่อยมากเพราะว่ามันมีผงชูรสเยอะชิบหายตึงไหมอันนี้อะไรอะใส่ผงชูรสเยอะไปหน่อยแล้วยังใส่น้ำปลาเข้าไปอีกคือแบบอะไรอะอะไรหมุนน่ะคือมันก็ดูจะถูกต้องนะข้าวต้มใช่ข้าวต้มหมูอะไรอ๋ออันนี้เปิดแล้วเหรอฉันกำลังโดนนำพาไปไหนเนี่ยวันนี้มันจะต้องตื่น Order guide you. Grow, grow, grow! Now you shall perish. ได้ achievement อะไรสักอย่าง One man's stone is another man's gem. ตามน้องไปแล้วตกลงคือพัซเซิลนั้นเราไม่ต้องทำเหรอ แล้วตกลงพัซเซิลอันนั้นเราไม่ต้องทำเหรอสวัสดีคุณสตางค์นะครับ bro แล้วอันนี้อ่ะอ้าวร้านข้างล่างอ่ะ
ตรงเนี้ยที่ประตูมันเปิดอะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเบอร์ใช่ป่ะถ้าตรงนี้ปะที่เราเปิดเบอร์อันนี้หมายความว่าไงหยึกจับหยึกสามเหลี่ยมแป๊บนะอันนี้แล้วไงต่อแล้วคำใบ้ของอันนี้มันอยู่ไหนนะเราจะไปหาคำใบ้ของอันนี้ไว้ที่ไหนช่างมันแล้วกันช่างมัน หาไม่เจอก็ช่างมันละทีนี้มันไม่จำเป็นนี่ไงเราได้จุดเทเลพอร์ตแล้วเราไม่ทำละสกิปเฉยนั่นดิเปิดคอร่วมเปิดกาชาหน่อยครับด้วยแรงทั้งหมดและ600ไพรโมดเจมที่มีอยู่นะฮะขอให้เปิดได้นี่ดองเคยไว้ตั้งแต่แพทไหนนี้ครับครับผมครับผมเดลี่ยังไม่ทำเลยไปทำเดลี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้าเนื้อเรื่องหลักดีกว่าจะได้มีอะไรให้ฟังเนาะเพราะว่าอันนี้คือแบบคือนางไม่มีอันนี้ด้วยเว้ยดู45% 75%ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเห็นปะอันนี้ก็ทำไปบ้างซูเมรุก็สำรวจบ้าง สำรวจบ้างแต่ทวีปอื่นนิดอันนี้คือไม่รู้หาหีบไม่เจอไอ้98คือแบบหีบอยู่ไหนวะแต่มอนสแตทก็100%นะอินาซึมะก็100%นะเห็นปะผมไม่ขี้เกียจเลยเว้ยจนมาถึงซูเมรุมันใหญ่อะดิคอนเทนต์ก็เปิดแล้วส่วนมากยกเว้นแพทที่มันเพิ่งเข้ามา2อันนี้เราจะไม่ซูมเพราะว่าถ้าหากเราซูมแล้วก็นะฮะแต่ว่าเราเปิดแผนที่แล้วนะเรา80 โลไม่ออกน้องน้ำแล้วมันออกอะไรแทนนะอย่าบอกนะว่าออกน้องน้ำธาตุสายฟ้ากินข้าวต้มก่อนอีกสักคำลืมไปนึกว่าต้องนึกว่าเป็นอีกอันรู้ไหมว่าไลน์นี้มันเป็นไลน์แรแค่ไหนอ่ะเพราะปกติคนเล่นเกนชินเขาจะเล่นกันภาษาญี่ปุ่นมีเราเนี่ยภาษาอังกฤษน้ำที่ออกหัวทวินเทลน่าจะธาตุสายฟ้าด้วยเนาะอีเวนต์มาพอดีไม่ได้วันนี้เราตั้งใจจะมาทำเควสด้วยทุกคนใช่ไหมทุกคนเรามาทำเควสใช่ไหม เราไม่ได้มาทำอีเวนต์ใช่ไหมทุกคนทำเดลี่ก่อนทุกอย่างมันเป็นภาษาไทยแล้วรู้สึกแปลกปกติไม่เคยอ่านภาษาไทยเลยเราชอบอยู่อย่างหนึ่งตอนที่แบบมันเป็นภาษาไทยใช่ป่ะแล้วอะไรอีกนี่ทำไมมันมีไกด์ขึ้นมาให้เราอ่ะแพทใหม่อะครับแพทใหม่ก็คือสมมติว่าเราอ่ะยังไม่เปิดใช่ไหมแต่ว่าเราอ่ะต้องการอุปกรณ์ที่จะอัพตัวละครเราสามารถท้าทายโดเมนที่เรายังไม่เปิดได้ก็งงอยู่เขาเอาอะไรให้เราวะอธิบายเผื่อใครไม่ได้ตามแพทนะฮะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยคุณจะไม่จำเป็นที่ต้องลำบากละว่าคุณยังไม่ปลดล็อกเนื้อเรื่องนี้แล้วคุณต้องการบอสตัวนี้เขามีอัปเดตใหม่มาเนาะเพราะว่าโดเมนใหม่ใช่แต่ว่าเรายังไม่ต้องเต็มที่ต้องทำสตอรี่เสร็จด้วยซ้ำฮะเพราะว่าแบบตอนนี้เขาก็อยากให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นเกมแต่ว่าหากผู้เล่นใหม่เข้ามาเพราะอยากได้ตัวละครนี้ได้ตัวละครมาปุ๊บอัพไม่ได้ก็เสร็จเลยนะฮะก็เลยเขาเลยอัพแพทมาว่าสามารถท้าทายโดเมนได้โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นสตอรี่จบนี่ไม่อยากใช้ทีมนี้เลยทีมนี้มันMay knowledge guide you. ทีมนี้ตีไวหาต่อเอาจริงๆคืออันนี้เลือกออปชันอันไหนมันก็มีมอนมาปะ Busted. สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับกลับมาครับคุณลินโทริงี้สายขี้เกียจแบบผมก็ฟาร์มได้แล้วต้องกลับไปเล่นแล้วสินะ ใช่คุณเจโร่คือแบบเอาจริงๆคือคีมเกนชินมันกากอันนี้เราพูดได้ปะเราจะโดนผู้ดูแลโฮโยครีเอเตอร์มาดุปะว่าแบบห้ามพูด คือว่าคือเกนชินอ่ะมันไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เท่ากับลังดาวคือแบบสวัสดิการดีมากสวัสดิการแบบคือเราอยากจะเล่นอีเวนต์ย้อนหลังปุ๊บเรามาใหม่เราเล่นได้เลยมีรางวัลให้ด้วยเกนชินไม่เคยมีอีเวนต์ย้อนหลังเลยแล้วก็แบบเนื้อเรื่องของตัวละครของเกนชินมันก็ล็อกมันต้องใช้กุญแจถูกไหมแต่ว่าของลังดาวไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยลังดาวไม่มีอันนี้ด้วยที่เป็นแบบแต่ว่าลังดาวไม่ใช่แบบลูกแบบโอเ n นเวิลด์อะเนาะมันก็คือมันคนละแบบกันอะแต่ว่าเรื่องอีเวนต์หรือว่าเรื่องก็พวกเรื่องอีเวนต์หลักๆเกนชินก็ Welcome. Thank you for. ไม่ค่อยดีเท่าจริงAdd Astra. ๆแต่ลางดาวนี่ถ้าหากเราอยากจะไปตีบอสหรือว่าเราอยากจะไปตีดันที่เรายังเล่นเนื้อเรื่องไม่ถึงนี้เราก็ตีไม่ได้เนาะถูกไหมแต่เกนชินนี่คือแบบไม่เล่นเนื้อเรื่องเดินไปเปิดได้เลย อีเวนต์เกนชินผ่านแล้วผ่านเลยใช่จริงๆนี่อยากให้มันมีระบบรีรันอีเวนต์นะเหมือนลังดาวอะที่สมมุติว่าเราผ่านอีเวนต์นี้มาแล้วใช่ป่ะแล้วเราอยากที่จะเล่นอีกรอบหรือว่าเราอยากจะกลับไปอ่านอีเวนต์น่ะเราสามารถทำได้เลยแต่ว่ารางวัลตอนที่อยู่ในช่วงเวลาอีเวนต์น่ะมันจะดีกว่าตอนที่เราย้อนกลับไปเล่นเว้ยแล้วทำไมเรามี2 อันนี้วะเราทำไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมมันเหลือ2 อันอยากตีบอสหัวส้มแบบฮาร์ดโหมดสงสารน้องมากกระสอบไซเวอร์สักวันหนึ่งเกมคนขยันของจริงมันต้องเข้ามาเล่นไม่คือแบบดูที่เราดองดูดิโอ้ my god มันเริ่มเยอะว่ะโอ้คือตอนแรกมันมีแค่อันเดียวก็โอเคเว้ยมี2 อันก็3 อันก็โอเค4 อันเริ่มเยอะละโอ้ my god มันเริ่มเยอะว่ะทุกคน พักเล่นลังดาวก็คือคุณยังไม่กลับไปเล่นลังดาวหรอคิดว่าเราจะกดได้สัก10 โลไหม
เรามีอะไรเหลือปะนี่โอ้เหลือเยอะก็ จัดไปดิครับรอบที่แล้วเติมเอาอาวุธแกซื้อปีกมาว่าเอาอาวุธด้วยน่าจะ0นะพี่วี่โอ้โหถ้าหากออกเลยที่ไพโวเจมที่เหลือผมแจกอะ10 โลนี่คือคนอื่นต้องภาวนาให้ออกแล้วล่ะ ยิ่งออกไวยิ่งได้ไพโวเจมกันเยอะทุกคนใช่มาแล้วสวัสดีครับข้าวหัวทวินเทลไม่ซับดีเหรอตัวนี้ชาร์ลอตเห็นอยู่ที่น้องถ่ายรูปแชะอัพไปก่อนเอาวันนี้ คือตอนเนี้ยอยากให้ทุกคนดูในกระเป๋าเราเว้ยดูนี่นะของลีเย่ของอินาซุมะของซูเมรุ ของฟอนเทน คือแบบไม่มีเลยแล้วดูของแบบดูของบอลดูของเมืองบอลนะคือแบบดูของเมืองอื่นดูอันนะเว้ยแล้วดูของอันที่เรายังไม่ได้เล่นแบบเยอะๆดูดิ ของมันน้อยมากรู้สึกที่เก็บสะสมมาคือหายไปไหนหมดวะทำไมมันไม่มีค่าเลยวะโอ้ดูสไลม์ประตูเทเจอร์ฮันเตอร์แล้วเลื่อนลงมาอันนี้หมดไวมากอันนี้หมดไวมากมีตัวใช้เยอะมากอันนี้ด้วยอันนี้ก็จะหมดละอันนี้ก็ใช้นิดนึงก็น่าจะหมดอันนี้แทบจะไม่มีเลยอันนี้ด้วยอันนี้ก็ใช้จะหมดละ รู้สึกจนน่ะรู้สึกไม่ได้จนตังค์นะดูดิดูตังค์ที่เรามีดิเท่าไหร่วะ26 ล้านแต่ไม่มีของอัพคือแบบสภาพอยากอัพอันนี้อ่ะเนี่ยคิดว่าเรามีพอไหม7 อันสีฟ้าโอ้ยังพอได้อยู่อัพอาวุธเล่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราเข้าเนื้อเรื่องหลักเราตามประเพณีของพวกเราจะต้องเปลี่ยนทีมเป็นทีมหลักด้วยใช่ไหมทีมสตอรี่อันนี้สบตาก็รู้ว่าน่าจะไม่พอเราไม่มีคน Where do you want to go? ใช้ผักเห็ดนี่มันนับว่าเป็นผักไหมแครอทก็ได้ Next, if you'd like Crumble. วางสักเสาตรงนี้นี่แล้วเราก็ยืนรอแป๊บนึงนะข้างนอกเขาเป็นมืดวะมันจะฝนตกอีกแล้วเหรอเดี๋ยวขอไปเปิดไฟแป๊บนึงOsmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? เอาล่ะเราสร้างอันนี้แล้วเราแล้วเรซินน่ะคือเราดองเรซินไม่ได้เว้ยเพราะมันหมดมันแคปที่160ทั้งที่รางดาวเราเก็บได้เป็นพันคือแบบแมนวันนี้โดเมนเปิดไหมโดเมนอาวุธ
อาวุธของพี่รี่ไม่อันนี้มันซูมไม่รู้ไม่อันนี้ของใครก็ไม่รู้ ไม่เปิดไม่เป็นไรเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันอะไรอีกนี้เตรี่เหรออาวุธเลไลตีบอสโอเคโอเคอาบิทก็ยังไม่ได้ลงไม่เป็นไรเราจะต้องเข้าไปดูการแสดงของน้องลีนี่กับลีเน็ตมาดูกันว่าวันนี้จะได้ยินประโยคออสแมน เราจะเปลี่ยนตี้ไหมเราจะเปลี่ยนไปตี้หลักไหมแบบตี้แคนนอนอะไรอย่างงี้ตี้แคนนอนซึ่งแป๊บหนึ่งนะคือตี้แคนนอนอ่ะมันจะมีทาบิปิโตะลีนี่ลีเน็ตอยู่ไหนเวลเท่าไหร่นี้เราตาบอดปะเรายังไม่มีน้องเหรอนี่แค่นี้ปะชาร์ลอตด้วยปะชาร์ลอตด้วยสักตัว Oh, it's an honor to be here. คือแต่ละคนมันคือแบบแล้วนางยังเป็นทาสไม้อ่ะแป๊บนึงนะอ่านแบบเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตอันนี้ปะใส่ไปสักอันขี้เกียจอ่านใส่ไปสักอันหนึ่งคิดว่าเราต้องใส่ให้นางไหมเราไม่ได้กดประจำตัวมาเราต้องใส่อะไรอ่ะใส่ไปสักอันไอ้อันนี้ก็ได้มั้งใส่ไปให้มันดูเหมือนมีถืออะไรในมือ ดูเปลี่ยนใส่ไปสักอันให้มันดูเหมือนมีอะไรถืออันนี้ก็ได้อันนี้แต่งตัวอันนี้คือการแต่งตัวเฉยๆมันไม่เกี่ยวอะไรกับการโจมตีเลยเว้ยมันแค่แต่งตัวอันนี้อะไรอ่ะถือไปถือไปครับคนละเล่มโอเคอันนี้มันเป็นพาสซีฟของใครอ่ะที่แบบที่ไอตัวเห็นสัญลักษณ์มือป่ะที่สัญลักษณ์มือขึ้นนี่มันเป็นพาสซีฟใครคิดตั้งนานว่ามันจะมีพาสซีฟอันนี้ไหมเดี๋ยวนะขอดูก่อนของใครของสวรรค์ไม่ใช่ฮาบิบิโตะแน่นอนของลินนี่เหรอrecovery off อันนี้สำหรับใต้น้ำนะก็คือไอ้ที่เป็นปลานะที่เป็นน้องสามารถหาโลเคชั่นของปลาใต้น้ำได้โอเคโอเคเลยรู้เรื่องน้องสามารถหาตำแหน่งปลาได้โอเคครับเราเข้าไปดูการแสดงดีกว่าตรงตัวนะน่าดีสวัสดีคุณเจมส์นะครับเกมนี่มันอยากจะบอกว่าเมื่อคืนเราก็เพิ่งเล่นอีเวนต์ลังดาวเสร็จไอที่เป็นโปเกมอนเล่นจบแล้วเราจำได้ว่ารอบที่เราเล่นสตอรี่เรามาจบตรงนี้เว้ยแล้วผ่านไปกี่อาทิตย์แล้วก็ไม่รู้เราก็ยังอยู่ที่เดิมไปลินนี่รอนานละว้าวโอ้ว้าวโอ้ถ้าหากแบบมีคอมนะตอนนี้ใช้แล็ปท็อปใช่ไหมโอ้ my god ถ้ามีคอมนะเปิดภาพสูงไว้แล้วแต่ว่าแล็ปท็อปน้องน่าจะตุยเย่ป่ะทุกคนดูหนังกินข้าวต่อ
คนข้างๆเราคนข้างๆเราอ่ะคนข้างๆเราไม่มีอะไรครับนี่คืออะไร Hey, traveler. นั่งกันเงียบ Maybe we should strike up a conversation with the person next to us. Since we're sitting together and the rest of the place is practically empty still, it's kind of awkward if we don't say anything. Oh, you little... Of course you put this on Paimon. ฝากด้วยนะไฟมอน Excuse me, I did not realize you felt awkward. I am terribly sorry. I would be perfectly happy to chat with you if that is what you would like. So you heard all of that, did ya? Boy, you sure have good ears. Paimon thought she was keeping her voice down. Wait, that's not it. Paimon's sorry. Paimon's the one who was being rude, talking under her breath like that. So let's talk, but what should ปู we แม่ talk about? ปูแม่ Oh, Paimon. ถ้าหากรู้ว่าคนนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้เราอาจจะเข้ามาเร็วกว่านี้นะเว้ย Are you a friend of Linny's too? A friend, you say? Well, if Mr. Linney would like to be my friend, I would be more than happy to reciprocate. Oh, so you're not friends with Linny then? Oh, this is getting more awkward by the second. Paimon nearly forgot to make her introduction. Nice to meet you. Paimon is Paimon and this is the Traveler. We just arrived in Vaudain. ยำ It is an honor to meet you two. I have heard of your ยืน deeds ขึ้นมา across แนะ the นำตัว valley. And as required by proper etiquette, I will also introduce myself. I am... มีคนมาขัดจังหวะ Monsieur มีคนมาขัดจัง What หวะ an honor it is to have you here to see my show. Ah, Mr. Linney. I should say it is in Hey, fact Mom. an honor for me to see your performance in person. Wait, Niril? Could he be... นิววิลเลตแบบ เสียงรอดีเหมือนกัน I ขอบคุณค saw รับ you all chatting just now. เราได้ยินเสียงไอ้เนี่ยเราได้ยินเสียงของลิสเลสลี่อ่ะวิเทเรไอ้นั่นแหละพี่รี่อ่ะแล้วแบบเรารู้สึกว่าเสียงเราเฉยๆกับเสียงมากเลย It wouldn't be too much to say that he's the symbol of justice and คือ honesty ในแบบ here in Fontaine. คือในหัวเราอะเสียง Sorry for being so rude เสียง just ของเขา now. ต้องเหมือนใครดีวะ Paimon had no idea you were such an important มันต้องแบบสุ person. ขุมนิดนึงอะแต่ว่า No ของเขา offense คือแบบ taken. Being Chief Justice is merely what I do for work. Nearly every person has their usual reserved seat, so I'm not so special, really. And by the way, I should probably let you know, even though I would prefer not to. There's someone sitting up there in the VIP seats that has been striking a pose for quite a while now. I believe she is Bruh. trying to give you a most elegant and impressive first impression. So I think you should take notice of her sooner rather than later. Otherwise, she may become flustered. นอน Huh? นั่งโพสเหรอ Serena, the Hydro Archon. นั่งโพ She ส sure has a smug and satisfied look on her face. Guess she has no idea that you saw right through her act. Very good. That is for the best. No need to pay her any more attention. We may now enjoy the show. Huh? So is this what things are like between the Chief Justice and the Hydro Archon? All right, please wait just a moment longer. I've pretty much finished my preparations and the performance will start as soon as the audience has made their way to their seats. คำแปลนี่แปลจริงหรือแปลเอามีม จะไม่รู้เหรอ ผมไม่ได้อ่าน Paimon's never seen a real live magic show before. Ooh, they're dimming the lights. The show must be starting. Sorry. Paimon will try to stay quiet.
Welcome, one and all, to the Opera Epicles. I am the star of today's show, Linny. And here is my sister, Lynette, who will be working as my wonderful assistant. Please, let's give her a warm welcome. เย้ Hello, everyone. อ้าวยัง อ้าว I know she may seem to be a little sleepy right now, but that's just a sign that she's nervous. Whatever. Now, some of you may be thinking, two vision holders who can freely manipulate elemental powers performing magic is not true magic at all. So, I would like to take a moment to assure you that elemental powers will have nothing to do with what you will witness on the stage today. Both Lynette and myself have removed our visions for the show. That way, even the gods won't be able to help us. Oh, good point. That's what makes the show real magic. Now, without further ado, let the show begin. Lynette will now exit the stage to make some preparations. I know you might miss her, but don't worry, she'll be coming right back on stage momentarily. Perhaps in an unexpected way. I'm sure she'll be stealing the spotlight soon enough. Oh, and before I forget, there's one more thing I should say. You never know what can happen in the blink of an eye. A magician's Let's greatest go, skill Captain. is making things disappear or appear. The possibilities are endless. Huh? But this isn't what you came for. เป็นฉันจะสะดุด These ไพ่ละ little ที่พื้นอ่ะ tricks, you've seen them all before. So it's time for something truly extraordinary, don't you think? This one's a little tricky. Using this water tank, I shall make my sister vanish completely, right before your very eyes. It's actually quite simple. She'll just turn into air bubbles and float right out of the top. Oh no! I told them to check all the props carefully. With the lid on, even air can't escape. An amateur magician would be getting very nervous right around now. Luckily, it's me on stage, so let me show you what a true virtuoso can do. Lynette, are you still there? Don't go too far. We don't want to use up all our magic. Hi, I'm back. Uh-huh. Whoa! What in the world just happened? How did he do that? Paimon didn't seem to do anything. Wasn't Lynette inside the water tank? How did she disappear and then reappear out of nowhere? สมแล้วที่เป็นนักมายากลชื่อดัง If you could see easily through his tricks, ทำไมเรารู้สึกเดียวเวลาเราอ่านเป็นภาษาไทยวะ to appreciate magic,
You should focus on the show happening on stage, rather than getting caught up in trying to see that which has been intentionally hidden. Guess you're right. Paimon couldn't believe her eyes when Lynette reappeared. Amazing! Thank you everyone. I'm glad you enjoyed that performance. But our magical journey has only just begun. I've prepared even more astonishing surprises for everyone here. The magic of transformation and disappearance can go far beyond what you've just seen. I'm sure many of you are thinking that escaping the water tank was impressive enough. But Lynette is still my assistant after all. In which case, I have ample time to make all necessary preparations. So, for my next trick, I will require the participation of one lucky audience member. Please, if my assistants could bring out the magical boxes now. ผมแนะนำไพมอน There are 2 boxes and only 2 boxes. One is here and one is there in the aisle among the audience. ผมนำเสนอเพื่อนร่วม I'm sure ร่วม many of ร่ว our ม clever เดินทางของ audience ฉัน members have already guessed our next magic trick. A swap. เอาไพมอนไป Our lucky audience member and I will each enter a magic box. After 1 minute, we will each emerge from the opposite box. Now please, everyone pay very close attention to the box you see here. Don't give me any chance to make a move. Wow! How's he gonna do this? Hey, do you think this is all magic tricks, or does Lenny have actual superpowers? The lucky audience member will be generated by this random number super. selector. It selects numbers entirely at random. Even I don't know who will be chosen to participate. Now then, let's begin. Let me see. Oh, row 7, seat 3. Congratulations! You now have the chance to experience ไม่ใช่ไพ magic มอน firsthand for an entire minute. Please, come forward. My assistant will take you beside the magic box. I'm sorry, it might be a little cramped inside, but no need to feel nervous. We've carefully arranged everything for you to be as comfortable as possible. You don't need to do anything, but no matter what strange things may happen, don't come out of the box. If the magic is interrupted, who knows where you might end up? You might even find yourself in the Fortress of Meropide. Oh, okay. All right. Before I enter the magic box, there is one more thing I need to ask the audience to do. Could you all give me a countdown? Like this. 60, 59, 58. นาทีนึงเลยอะ Just keep counting down. bro You can go a little faster ทำ or ไมเรา slower ไม่นับ if จาก you 10 like. วะเรามานับจาก I won't be 60 able to see anything in the pitch black box, so I'll be relying on your voices to know when time is up. Oh, and no tricks now. If you quickly count from 60 in just 30 seconds, then I'll be in a tough spot. เออ Ooh, Paimon kinda wants to count faster after hearing him say that. No, that won't do. I can see it in your eyes. You still can't be trusted. Let's practice together. Come on, repeat after me. 60, 59, 58. 60, 59, 58. That's right, perfect. Keep it going. All right, I'll see you all on the other side once you've finished counting. 54, 53, 52? Huh? Why aren't you counting, Nervilette? I am counting in my head. I think things are exciting enough in here as it is. Merely a consequence of my identity and personality. Do not worry about me. Just enjoy the show. Oh, alright. You look so serious that Paimon thought you might be feeling uncomfortable or something. 40, 39, 38! Mr. Lenny, are you all right in there? Is everything ready? Yes, I'm fine. I'm just double checking the direction of the magic. It would be a disaster if we get sent to the wrong places. For example, midair right above the audience,
Even though he's saying that, Lenny doesn't seem nervous at all. เป็นการแสดง What was that noise? Did you hear it too? Not sure. Anyway, it doesn't seem like anyone's worried about it. 25, 24, 23. What's wrong, Mr. Linney? I can still hear you moving in there. I seem to have accidentally knocked over a decoration. I'm trying to fix it, but it's pitch black in here. I can't tell left from right. Never mind the decorations. There's no time for that. The show is what's important. No, that's unacceptable. I want my show to be Bruh. perfect. Don't worry, Bruh. we still have 20 seconds. Hear them counting? 19, 18, 17. It seems things aren't quite going as planned. I apologize, everyone. It feels like you're all starting to count faster, but that's all right. I know it can be tiring to do such a long countdown. 10 seconds and change is still plenty of time. 10. Almost there now. Whew. Swapping two people is harder work than you might think. Even a master magician like me can't guarantee I'll get it right the first time. Hey, wait. Is this the back one? I can't tell. They both look the same inside. Huh? No, that's not it. I'll try again. 7. Hey, slow down! Honestly. 5. 4. 3. Whoops! That doesn't count. 0. Ta-da! แล้วอีกคนน่ะ เอ้วแล้วอีกคนน่ะ ลองคิดไอ้คนไม่ออกมา คือแบบ bro imagine bro What happened? อันนั้นคือผู้ช่วยเขาใช่ไหมที่ใส่หน้ากาก bro มีคนตัวเย่ Is this part of the show? Bruh. Mr. Lenny, you're going to use magic to fix the stage now, right? What happened? Oh no. Maybe this isn't part of the show. The girl was still in that box, right? This performance is over. Medical staff with me. Guards, secure the scene and detain all the performers. Seal the exits. No one is allowed in or out at this time. Yes, that's right. If this was just an accident, then we must investigate the cause. But if this was all part of some scheme, then those accountable will not escape the judgment of the God of justice. No need to be alarmed, you two. We'll get to the bottom of this soon enough. Unfortunately, the person who is in the magic box has been pronounced dead. His Bruh. name was Cowell, one of the assistants in Linny's magic troupe. Apparently, the fireworks on stage ignited the ropes that were suspending the water tank, which then caused the tank to fall onto the stage. As of now, we are still not sure why we found Cowell in the box, rather than the guest from the audience. And after an initial search of the area, the guards have confirmed that the girl is nowhere to be found. It appears that this incident was not merely some mishap with the performance. And there are many indications that it is connected with the case of the serial disappearances of young women. ทำไมนางรู้เร็วจังวะ Serial disappearances นาง case? รู้ได้ไวจังวะ what the fuck That's the case that Charlotte mentioned before. ฮะ I know the truth. I นะ can โห see through the whole thing. สืบสวนเร็วมาก Using such
such a shallow and obvious mystery as his finale. Did he really underestimate us that badly? I say that our powerful magician, Mr. Linney, is now the prime suspect for the serial disappearances case. Huh? Why me? This whole thing was an accident. Oh, this all occurred during your magic show, did it not? The missing girl disappeared after being chosen, did she not? The deceased is one of your assistants, is he not? Now that I think about it, that whole speech about magicians making things disappear was nothing more than a provocation, a bald-faced challenge. That can't be right. How can Linny do this? He was in the box on the stage the entire time. We can even hear his voice. Besides, before the show, he told us that he would like to catch the criminal behind the disappearances. He couldn't possibly mean catching himself. Save discussion for a later time, please. Lady Farina, may I assume that your comments just now constitute an accusation against Mr. Linney and his associates, and that you are pressing charges? I just think that he... Well, I think it might be a little early to talk about formally pressing charges. But what Lady Farina said just now makes perfect sense. Looks like she's gonna personally deliver justice. A kidnapping and murder carried out under the cover of a magic show. Lady Farina said it all. I mean, of course, my dear people. But what excites me even more than the obvious truth before our eyes is the opponent I'll be facing. That's right. I mean you, Traveler. You'll support Linny, won't you? After all, he was the one who helped you the first time we met. มันเกี่ยวอะไรกับฉันโอเคเชื่อมันก็ได้ Then there's no problem at all. You know, the Traveler and I already had a duel the first time we met. We did. But with Linny's help, our little duel ended in a draw. But draws really are the most boring possible outcome. I agree. So, no more draws. When you play Between the and two it of us, goes to there overtime, must be a 15-15, clear and winner someone does and draw. loser. Yeah. And what better place to hold such a riveting showdown and decide the true victor than here, on the grandest of stages, the Opera Epiclese. It wasn't a draw. She obviously lost last time. I understand. Charges have now been pressed, and as such, a trial is in order. Huh. Well, Traveler, seems Lady Farina has set you in her sights. But putting her dramatic rhetoric aside for a moment, I would like to ask you, are you willing to act as Mr. Linney's attorney and defend him in this case? เดี๋ยวฉันไม่เคยอ่านกฎหมายมาก่อนในชีวิตนี้ Very well. The trial will be held a day from now in the Opera House. Both sides may investigate the scene to build their cases and search for the truth. เราสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ให้คำปรึ Linney กษา and his troop are all หวังเชง potential ฟิวเนอรัลเฮาส์ suspects ได้หรื and อไม่ shall remain within the Opera House. ผมไม่เคยอ่านกฎหมายมาก่อนในชีวิตนี้ ฮัลโหล By the guards. การละคร Isn't เกินไปแล้ว that long? Let's see what kind of case this big shot outlander can build in such a short amount of time. การแสดง I'm really quite looking forward to hearing it. เริ่มสวัสดีครับคุณเรียนสวัสดีคุณอาร์มนะครับคือคุณคิดสภาพแบบไม่เคยอ่านกฎหมายมาก่อนในชีวิตแล้วฉันเป็นทนายให้นายได้อะคือแบบคืออะไรก่อนฉันอยู่ระดับเดียวกับไอ้นี่เลยนะอะไรนะไอ้ Sorry Phoenix, about right? everything that happened just now. Were you frightened? Of course! Who wouldn't be scared after witnessing an accident like that? มีคนตุยเย่ตรงนั้นนะตรงนั้นเลยนะ Yeah, I'm a little shaken up myself. How could this happen? And poor Kel. I know you already claimed that you would defend me, but now it's just us talking. Tell me, do you think I could possibly be the murderer?
Good to hear. Thank you so much for trusting me. objection นั่นเป็น I'm sure everyone ตอน sees นั้น me ที่ as เรา the เล่น biggest บน Twitch อะ suspect ที่ at เป็น this อะไร point. นะ Ace Attorney อะ But ก็คือ if เป็น you ask me, ประส the บการ whole ณ์ thing is ในการ mysteries เป็นทนาย layered อย่างเดียว upon ที่เรามีใน mysteries, ชีวิตนี้เว้ย such that all that's left อีกรอบนึงคือตอนที่ไปเล่นหลังดาว I สอง don't อย่าง know whether what happened there on the stage was purely an Oh my accident or God. not. And I don't know why poor Cal was in the box. As for how that girl chosen from the audience could suddenly disappear, I'm afraid I don't have any answers either. If someone tampered with my performance, then we need to figure out what they did. Even a skilled and knowledgeable magician like myself couldn't pull all that off in just 1 minute. Which is precisely why we need to investigate. As this book says, the impossible could not have happened. Whatever happened must have been that which is possible. ใครพูดวะมันเอาหนวดมาจากไหนวะ เธอไปเอาแว่นมาจากไหนนะ Mama bought them when we were reading at the bookshop in the city earlier. เอ๊ะ Don't worry. แว่นมันมาจากไหนวะ Our own savings to buy them. It wasn't from our โมริโคโกโร่ I think they look cute on you, Paimon. You have good taste, Lynette. That's the right attitude. Feeling depressed isn't going to help me now. I need to get back to my normal self. But with the guards watching our every move, it's going to be especially difficult for Lynette and I to prove our own innocence. Good thing you agreed to be our attorneys. Thanks for that. We'll be เราก็คิด counting on ว่า you. เราก็คิดว่าเราต้องไปหา Yes, thank you ผู้ so เชี่ยวชาญ much. เรื่องกฎหมายมาหรือเปล่า Yeah, just leave it to us. คือ คือจะบอกว่าพวกเราสองคนเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายก็ไม่ได้ Since we're นะ going to start investigating, Paimon has a question first. Where did Lynette go during the performance? ใช่ไหมเราแวบไปทำงานก่อนนะครับ กลับมา I'm ขอ afraid that would involve some of our Content essential เลยนะ trade ใช่ secrets เหรอ as magicians. คอนเทนต์คือมัน The ยาว secrets ถึง behind our magic มั are นยาวถึง past savings, 4.2 แล้วนะเว้ยคุณเจโร่อีกประมาณ I แบบ suppose you're right. 12 ชั่วโมง The truth behind our tricks is going to be important evidence that will be weighted during the trial. 'Tis truly a pity. As a magician, our magic show is a work of art. We've poured countless hours and spared no effort in perfecting it. But if revealing our secrets will help you uncover the truth behind what happened, then it will be well worth it. We should go somewhere else if we're going to discuss our magic tricks. We'll go speak with the guards, and in the meantime, you can go investigate the stage and the seating areas. Alright, let's go have a look while the investigation teams are still here. Detective Paimon is on the case. ไปไซมอน Hello, officer. How's the investigation going? Ah, I see. You must be the traveler that Lady Farina mentioned. Listen, I'll be perfectly honest with you. I'd avoid getting mixed up in this whirlpool of a mess if I were you. Huh? What do you mean? Come with me and you'll see. The deceased is one of Linny's assistants named Cal. Even though he hadn't joined the troupe long, he was hardworking and everyone generally liked him. The assistants are usually in charge of setting up and inspecting the props, as well as assisting with the show and keeping the crowd engaged. As you probably saw when you were in the audience, the water tank suddenly fell and smashed the box with Cowl inside it. อ่า This is the real mystery. We've already searched the scene and Duh. were unable to find any ดู traces การ of วาด the ตัว girl. bro However, if you look carefully, the box was positioned directly under the water tank. The ropes holding the tank were then burned by the pyrotechnics on stage, causing them to snap. All these factors lining up so perfectly makes it hard to see this as a mere accident. If anything, the more logical explanation is that the whole incident was intentionally planned, and Linny is the most likely person to have access to all these areas. But he doesn't have a motive. Are you both good friends of his? Well, you can't say we're good friends, but we've known each other for a little while. So in just a short time, he was not only able to win your trust, but even convince you to act as his attorneys. I know there's no such thing as magic.
The real trick of a magician is holding the audience in the palm of their hand. I've seen a lot of cases, and I can tell you that people are the least reliable kind of evidence. Sorry, I tend to be pretty straightforward. Just know that I'm warning you for your own good. Anyway, you may investigate the scene of the crime yourselves if you're curious. Who knows, maybe you'll be able to come up with some new evidence. สามารถตรวจอะไรเบาะแสผ่านบันทึกคดี Oh my god Oh my god ฉันต้องอ่านอย่างนั้นเหรอรายงานการตรวจสอบของกองตำรวจโอเคข้อมูลระบุตัวตนผู้เสียชีวิตโอเคโอเคfuck ฉันไม่คิดว่าฉันจะต้องอ่าน Oh my god So this is the rope that broke and caused the water tank to fall. The rope looks pretty durable. How can it be burned through so quickly by fireworks? สงสัยเพื่อความปลอดภัยระหว่างการแสดงเหรอ Why are you suddenly so serious, traveler? Whoa. Look! This bit is made from different material. Most of it was burned away, but there's still a little bit of it left. So if a rope meant to hold something was made with that kind of material in it, then... Wait! Why don't you write all this down? Let's take notes! คือจริงๆแล้วถ้ามันจะไหม้มันก็ต้องไหม้หมดเลยหรือเปล่าการที่มันมาไหม้แค่จุดเดียวมันก็แปลกๆอ่านไม่ได้ มันดูรุนแรงมากจริง ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในโลกเกนชิน ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในโลกของเกนชินอันนี้เราตรวจสอบแล้ว เราต้องคุยกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะ Hello there! What are you investigating? Oh, this location has also been cordoned off because the Magic Troupe members are currently considered prime suspects. The investigation team is still collecting evidence. The seats were all booked in advance, so we were able to deduce the missing woman's identity by checking the guest list. Sure, it's not like this is confidential information. We will publish it later anyway when we petition the public to help us find the missing person. Her name is Halsey. She's a painter from Fontaine who's made a bit of a name for herself. Apparently, she wasn't a regular at the Opera House, but she'd been feeling some pressure with her work lately, which made her decide to come see the magic show. The Magic Troupe members all claim not to know her, and we have looked into her social connections. It seems that she has no personal grievances or conflicts of interest with the suspects. Simply put, she wasn't related to the Magic Troupe at all, which matches the features of the previous serial disappearances. Were the victims of previous cases also chosen at random? That's how it seems to us, in any case. Apart from the fact that they were all young women of around the same age range, there really weren't any other connections between them. Okay then. No need to be so formal. If you do happen to see the missing girl, please be sure to contact us. It is of utmost importance that we get to the bottom of these disappearances. ข้อมูลระบุตัวตนหญิงสาวที่หายไป NPC หมายเลข 155 My God
The investigation team has some new findings. คือเยอะอยู่นะ9อ๋อเราต้องตรวจสอบอุปกรณ์ให้หมด Holy shit โอเค Turns out there's an issue with the random number selector after all. See, I told you. What if the machine picked some big guy's seat? You think the murderer would have still made his move then? Sorry to interrupt, but we're helping Linny and Lynette with their side of the investigation. What were you saying about the number selector? There's something wrong with it? You're trying to help them? That'll be a tall order. Linny used the machine to pick a random member of the audience during his performance, right? The lucky girl that later disappeared. Well, we thought there might be a serious problem with the machine, so we had it taken away for further inspection. It turns out that the seat number it picked wasn't random at all. The machine picks that same number every time. I'm sure you already know that you have to make a reservation in advance to get a seat, regardless of whether it's a trial or some performance. In other words, Linny knew who would be sitting where from the very beginning. That much checks out. Linny reserved our seats for us too. Bet you see why I was saying it'd be tough to make a case for Linny. Even though it's bad for Linny's case, Paimon had better write it down. Okay. อุปกรณ์ไหนวะอันนี้ป่ะโอเคเราคุยกับคนนี้ได้ด้วยเหรอคุยกับคนนี้แล้วกัน I see that you're investigating the area. Well, it just so happens that I'm interested too. If you find any new and interesting leads, be sure to share them with me, all right? We don't have too many thoughts yet. Then why don't I tell you my hypothesis first? The way I see it. And I'll start it with that loud thud. The thud? Oh, you mean the sound that happened during the countdown? Yes, exactly. It wasn't terribly loud, but I suspect that most people heard it. It's just that everyone was awaiting the results of Linny's trick with bated breath, so no one paid it much mind. But now that the incident has happened, the thud has become an important clue. That makes sense. So, what do you make of it? I'm of the opinion that it may have been the sound of Linny's accomplice. Lynette, perhaps. Jumping atop the water tank or something like that. And when the pyrotechnics went off, she cut the rope, sending the water tank crashing down. But wasn't the noise we heard too loud for that? Perhaps the balance wasn't right, leading to a particularly rough landing. Oh, that's true. I suppose I must reconsider. That does remind Paimon, though. What was with that sound? เสียงผิดปกติระหว่างการแสดงมายากลสวัสดีจ้าไว้มาทักทายครับสวัสดีคุณโพลารินครับตอนนี้ผมเป็นเอโดกาวะอะไรลิลินนักสืบเยาวชนตัวผู้ใหญ่แต่สมองเป็นเด็กนะฮะ Linny's still talking to the guards. It seems he'll have a lot of explaining. I think someone will be assigned to monitor us later, but that's alright. มันอยู่ตรงไหนอะมันไม่ข้างบนปะแล้วเราขึ้นไปไงอะ How we go up อะ
ส่วนเรายังเป็นผู้พิทักษ์ป่าอยู่อ่าก็นะฮะเราไม่ทำตอนนี้เราจะทำตอนไหนจริงไหมเดี๋ยวนะไม่เราขึ้นไปยังไงตรงนี้เหรอตรงนี้ขึ้นไปได้แบบขึ้นไปไงอะข้างบนนู้นเหรอเอโตอาโนหรือว่าเราต้องออกไปข้างนอกก่อน Why would it be? We all heard that noise, didn't we? หรือว่าเราต้องออกไปข้างนอกก่อนออกไปข้างนอกก่อนก็ได้ใช่ไหมแล้วทำไมแสงนำทางมันเพิ่งมาโผล่อะไรตอนเนี้ย Hey, you! Yes, both of you! Over here! I've been keeping an eye on you for a นางชื่อ while. อะไรนาเวียใช่ไหม Huh? You mean us? That's right. If I'm not mistaken, you're also among those who wish to cut down the thorns and pursue the truth. No? And by the looks of it, you're not from Fontaine. Well, you're right on the more about that one, but who are you? Have you never heard of the Spina di Rosula? From mediating disputes and providing protection to solving conundrums, you name it, Spina di Rosula does it. And I, Navia, have the honor of being its renowned president. อะไรนะเอาใหม่ขออีกรอบ Though those who play by our rules call me boss. I'm Silver, her attendant. Pleased to meet you. And I'm Melus. Demoiselle's various daily needs and affairs are under my purview. Huh? Boss? Demoiselle? What gives with the names? Well, I am the second generation president. Malus and the others are still used to my previous title. My apologies, Demoiselle. Should you prefer, boss, I will endeavor to use that instead. No need. You don't have to call me boss. Just Navia is fine. Okay, if you say so. Not that we're members of Spina di Rosula anyway. All merely trifling details. Never mind. Now, back to the situation at hand. That's right. I've always kept an eye on the serial disappearance cases. My interest stems from a matter back from my father's time. Judging from the look of things, I find Linny an unlikely mastermind. Really? We think so too. That's why we're looking for clues now. But how did you come to that conclusion? Intuition, naturally. My unparalleled intuition. เรารู้สึกว่าเราเคยเจอท่าโพสนี้มาจากที่ไหนสักแห่งแต่โอเค Farina sure was quick to point the finger at Linny without any decisive evidence whatsoever, wasn't she? But that's not uncommon for her. If you remember, the justice had to interrupt her and ask if she was pressing charges just to keep her from getting carried away. Anyway, a trial begins the moment someone levels charges. And, of course, there was no way Farina was going to back down in that situation. Sounds more like you just don't trust the Hydro-Archon. Well, what's your opinion? I must admit that she can be interesting at times, but liking her doesn't mean that I'll blindly agree with her. All right, I've answered your question. Now, it's time you answer mine. Wait a minute, did that answer count? Well, I say it does. But don't worry, you won't hear any pointless questions from me. In your opinion, do you think it's right to treat a trial like it's an opera? Oh, asking the real questions. And why would that be? See, Silver and Malus? I told you they'd be different. Most astute of you, Demoiselle. I too think that the traveler's response was most excellent.
No matter how wonderful the script or how fervent the audience's expectations may be, the trials that go on stage here must be based in fact. And if that can be done, boss, then... All right, that's quite enough, Maloose. Anyway, I like your answer. You passed with flying colors. Now, I need to make some preparations, following which our joint investigation shall commence. You two shall be my assistants. ผมโดนจ้างแล้วเหรอ Become assistants. ผมโดนมีคนอยากจ้างงานเยอะจังวะ I can be the assistant, sure. Or your companion if you like. I'm really not that fussy. That's more like it. Paimon. Far be it from me to brag, but I believe that Demoiselle's intuition will be instrumental in uncovering the truth. You wish to save a friend from false accusations, and we wish to unravel the disappearances. In this sense, our goals are aligned. You have a point. You're quite the talker, aren't you, mister? And what about you over there? What do you think? You seem like you've got something on your mind. ดูหน้าทีดิ I have nothing to add. ดูหน้าทีดิทีแบบถามกูไหมวะ We'll be making some preparations first. Just be sure to let us know if they start revealing Linny's tricks. Thanks! แล้วเราไปไหนต่อ เดินต่อต้องคุยกับน้องคนนี้อ่ะ Sorry, but no one can freely enter or exit the Opera House at the moment. If you wish to leave, you must register your identity with us first. No, we're not leaving. We're representing Linny and Lynette as attorneys, so we're investigating the case. Were you always guarding this entrance? Yes, after the Chief Justice gave the order, everyone coming in or out must undergo a strict inspection. So, the missing girl couldn't have left from here, at least not from that point on. I doubt there was much opportunity then either. How can you be so sure, Well, because I was in charge of security near the entrance at that time. I couldn't see Linny's performance from here, which was quite a shame. Just my luck. But still, I did not abandon my post, and I stayed put no matter how loud the applause was. If someone had so much as even approached the door, I would have noticed it, let alone if they had tried to leave. We Melusines are good at that sort of thing, you know. So, ไม่มี it's ใคร safe เข้า to หรือออก say เหร the อ girl couldn't have left through here. Alright, thank you for your help. This will be useful info. แม่โทรมา ผมขอรับโทรศัพท์แม่ก่อนนะครับทุกคน We've checked everything of note here at the performance venue. Paimon wonders how Linny's discussion with the guards is going. Let's go see, shall we? Ooh, things are getting interesting, huh? We're about to see how magic is made. Understood. Then I will be going with you. Just so you're aware, I will be monitoring your actions and making notes as necessary.
Very good. Thanks for being so agreeable. I'd pull a rose out of my hat as a gift for you if I could. You may spare the pleasantries. I'm just doing my job. You've arrived. Who's this? Me? I'm Spina di Rosula's guardian angel. If you've got a problem, I've got the firepower. Sorry, I got a little carried away there. Call me Navia. I'm a partner of theirs, and will be helping investigate this whole situation. And these are my companions. Would you mind if they join as well? Fine by me. Oh, new helpers? I would be most grateful. Well, let's just say we're tagging along. It's not every day you get to see the secrets behind magic performed on such a large scale. I appreciate your kind interest. Come with me. We'll be heading below stage. Huh? Below stage? Yes, a world of secrets is hidden beneath this magic box, prepared specifically for this switcheroo trick. But before I reveal everything, you should have a look first. Notice anything strange here? I'm not trying to be dramatic. Remembering the details of a trick will help you understand the methods used to perform it more easily. Huh. Weren't there balloons and other decorations here? Where did all that go? Ah, good eye. That said, you're still far from discovering the answer. The back? You mean the inside of the door? What's different about it? Paimon didn't notice anything. Very good indeed. I thought you might not be able to catch that, given that you were sitting in the first row. The back of this door was patterned. Those patterns are now gone, replaced by a smooth wooden board. So, if you put 2 and 2 together, what do you get? Exactly. All right, let's go. I'll tell you how it works as we head down. Oh, so there was a passageway under the magic box! I knew you'd figure out most of it as soon as you saw this place. The 2 magic boxes are positioned right above the 2 entrances of the tunnel. See this flatbed trolley? The box with the lucky audience member in it would be shuttled over to the other side using the trolley. This trolley can raise and lower and even rotate, ensuring that the box will face in the right direction. I see. So that's the purpose of the box inside another box. Precisely. The inner box would descend after the audience member was put inside and be moved along the trolley, all while the outer box would remain on stage as if nothing had ever changed. So that's how you did it! Once the box was lowered, the trolley would store some energy through this device here, with which it would complete the rest of the steps. The audience member would only be able to feel some slight movements in the dark, and by the time she walked out, she would already be back on stage. Right! You were talking that whole time, and you even came out for a moment near the end! Ah, yes. A phonograph operated by Lynette was used to achieve that effect. My assistant and I had already scripted our conversation beforehand. When the countdown began, I had already gone to the opposite box via a tunnel using that ladder. And what about Lynette? Where was she? I was in the mezzanine space in the back of the box. Oh, interesting! That's how we were able to coordinate Linny's lines with the assistant. And by the way,
I was the one who walked out of the box at the end. I mean, we are twins. All it takes is a change of clothes and no one can tell who's who. And that's my favorite part of this trick. Only Lynette and I can perform it. So that's how it all worked! Wow! Every detail you revealed was more amazing than the last! Lynette would briefly walk out of the box and then go back in, jumping into the tunnel and escaping before the box on the trolley could finish ascending. And then I walk out of the other box in the audience area, and the trick would be complete. The operative word here being would. But as you saw, Cal was in the box, not our audience member. She, on the other hand, mysteriously vanished. We really don't know how that happened. If not for that interlude, this would have been an astonishing trick. I probably never would have figured out how you pulled it off. And yet, to think that someone was able to use this magic trick to commit a crime. Could we have a look around? I think we can come up with some more leads. This is the scene of the crime, so Linny and Lynette are not permitted to stay here. I'll escort them back up. Yes, of course. No need to be so strict now. I won't disappear into thin air, you know. Thanks, everyone. We're counting on you. What's this? Looks like a hook tied to the end of a rope. Huh? There's all kinds of odds and... Perhaps it was a prop for a different trick. But why would it have been left here? Whatever it is, let's make a note of it first. The floor is wet. Please be careful not to slip. Speaking of which, why would there be water here? Oh, Paimon knows! It's one of those tricks where you pour water into a jug and then flip the jug over only for the water to disappear. And here's a broken vase. Huh. Did the trolley knock it down while moving? That can't be. The trolley moves along tracks from start to finish. It couldn't have hit the vase at this distance. Let's note this down too and think about it later. Oh, these are the clothes that the lady chosen from the audience was wearing, right? Her clothes are here, but she's nowhere to be found. Right! And do you really need to do that if you're kidnapping them? Ugh, this is so confusing. Paimon doesn't want to be a detective anymore.
ผมคุยกับแม่อยู่เราตรวจสอบหมดปะอ๋อ What is this place? It seems someone could fit through here. Huh. Could this have been the suspect's escape route? Alone, perhaps. But if they had to pull another person with them, this space would be too narrow. But there are no other ways in or out of here. แต่ช่องมันก็ใหญ่อยู่นะเอาจริงๆ น่าจะได้ Oh, you're right. Let Paimon write that down. เนี่ยคุณดูช่องดิ Seems we're just about done investigating ได้อยู่สัก down 2 คน here. Yes. Let's head back up. Well, we've ascertained the state of the crime scene. Let's find a place to sort out our findings once Malus returns. Seems to me that there are several things that don't add up here. จริงครับจริง Apologies for the ไม่รู้เลยว่าอะไรบ้างเพราะคุยกับแม่อยู่เมื่อกี้ แต่ว่าใช่ครับ So, what did the guards say? Did the criminal escape through the vent? They believe the odds of that are very low, since the vent leads to the Opera House's basement. The guards have checked the area carefully. No one left through the basement during the performance or after the incident, and no one was found hiding there. So the tunnels become like a secret chamber then. You know, like the kind you usually see in novels. The plot thickens. Halsey's disappearance and Cowell's death are both quite inexplicable. No wonder Farina was so confident in her accusation. All the current evidence points toward Linny and Lynette. In other words, the charges are very likely to be upheld unless we make some considerable progress. มันยังดูไม่หมดอีกมันมีอีกอะ Charges and then trial. So if the charges are upheld, they'll announce a sentence? That's right. This is how a trial goes in the Opera House. During the proceedings, the Chief Justice and the oratrice will hear statements from both sides. แต่ว่าถึงเขาโดนเข้าข้อกล่าวหารอบเนี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะคือไม่ได้แปลว่าคดีนี้มันจะเชื่อมต่อกับคดีอื่นที่มีหญิงสาวหายไปถูกปะ That's right. This is how indemnitium is produced. The statements from both sides, the defenses from attorneys, witness testimonies, and even the audience's emotions will all be projected on the oratrice. To put it simply, it's as if the oratrice has its own will and is a judge in its own right. This also precludes any kind of favoritism on the part of the Chief Justice. Not that this has ever happened anyway. Once both sides have finished speaking, the Chief Justice will make his final decision. This, too, will be used by the oratrice as a reference. Then, finally, the oratrice will be consulted by officials. The result it returns is the will of justice itself. Huh? So that machine is the one that actually decides? Paimon thought Neverlet called the shots. In practice, there is very little difference. Both have always come to the same judgment, which is why people have great faith in the Chief Justice. Ah, yes, the guards also asked me to convey that none of us will be allowed to leave this place before the trial. Huh? Why? Because we've chosen to act as the twins' proxies. That makes us persons related to the case. They're concerned that we might be colluding with outside parties, or that we might find outside help to disrupt the case. And even if that were not so, it could prove problematic if we happen to spread key information about the case ahead of time. I'm ready to break out at any time.
Paimon thinks they have a point. That said, are they providing food? นะ Of course. I just hope you don't mind the lack of options. I'm afraid that catering to all tastes is อะไรนะ not ไฟ in วอ the น cards, nor is any guarantee of balanced nutrition. In that case, let's just sort out our findings together here. Pity. I was hoping to take you to try some of Fontaine's famous desserts, too. I mean, what better way to properly think through our findings than over some tea and sweets? Huh. Breaking out suddenly doesn't seem like such a bad idea after all. Just kidding, just kidding. Paimon will still do her best, even if there are no snacks. What do you mean, no snacks? Of course we'll have snacks. If we cannot buy some, then we'll simply make some. Huh? Here? ถ้าพร้อมกันกับไพวอนนะ Understood, mademoiselle. Everyone, please come with me. Wait, you're carrying a portable stove with you? ฉัน Yes, I must be prepared to meet the demoiselle's baking needs whenever the fancy strikes her. I have eggs, sugar, and almonds at the ready. Good work, you two. Then I'll get to it. Please sit tight for a moment. You'll get to taste my awesome snacks soon enough. These three are quite the interesting group. องค์กรกุหลาบน้ำคืออะไรวะ And Paimon thought it มากระรอง good while it was still in ทำเร็วมาก Oh, it's even better now. Paimon can't stop drooling. From the way you had these two guys carrying all that stuff around, Paimon thought you'd have them do more during the baking process. But you ended up doing the entire thing by yourself. Beating the egg whites, grinding almonds, everything. I was applauding. And I was giving encouraging smiles. Paimon was just thinking, aren't you worried about getting your fancy dress dirty beating egg whites and baking like this? Well, I don't think it's carved in stone anywhere that fancy ladies can only read books, sip tea, ride horses, and play the piano. I just really enjoy making snacks. Don't underestimate beating egg whites, by the way. It's a real arm workout. You also need to beat them to just the right consistency, or your macarons will crack. Anyway, give these a try, fresh out of the oven. There's 3 for each of us. Only 3? Well, eating too many sweet treats might send all that sugar to your head. You wouldn't be able to think clearly about the case on a sugar rush, would you? Tea is ready to be served as well. This is Demoiselle's favorite, strong black tea with a floral fragrance that clears the mind and lifts the spirit. อาริกาโต No need for concern. I'm merely doing as I should. All right then. Down to business. As Paimon mentioned previously, the tunnel seems to be something of a secret chamber. However, we can assume that Linny and Lynette were not alone within it. Some criminal also occupied its sealed confines. The magician twins could have committed the crimes, of course, but they lack any logical motive. Exactly! Why would they do such a thing right when everyone was watching? The flower vase and the thud we heard during the performance could indicate some altercation between Halsey and the criminal in the tunnel, resulting in the shattering of the vase, the discarding of her clothes, and her abduction. Perhaps the criminal thought that since she was chosen from the crowd, she would be too easy to identify if she was still wearing the same clothes. Paimon thinks that makes sense, but the real trouble is... True. None of the clues we found thus far support the existence of this third person. But
The only people left to consider are both technically victims, whether it's the missing girl, Halsey, or poor Cowl. Huh. Could Halsey have secretly made modifications to the magic props in order to murder Cowl before making her escape? That's right. And even if she had tampered with the setup, she would need to understand the entire trick to pull it off. Nor does she have any motive. The guard said that she has never had any dealings with the Magic Troop's members. Were we not thorough enough in our search? From the sound of things, this is turning into an impossible case. Your macarons are amazing, though, Navia. They smell great! They're nice and crisp and super sweet! They are my specialty, after all. And I see you've already had 5 of them. What? 5? Oh, that can't be right. Paimon only counted 3, honest! Please don't worry about it. At my age, a few less sweets might actually be a good thing. No. Being greedy is one thing, but Paimon knows how to count. Besides, Paimon knows that if she ate too many, then others wouldn't have enough. Wait, even you don't believe Paimon? How could you? If Paimon ate those 2 extra macarons, then may they turn into stone in her stomach! All right, we get it. Well, I suppose one of us might have gotten too engrossed in our chat and eaten them by mistake. No big deal. Malus, set up the stove again, if you would. Huh? What are you doing? Making sure everyone gets 3 macarons, of course. Exactly. We don't want to trouble you. As you wish, demoiselle. And I have the egg, sugar, and almonds. Well, this really is your hobby, huh? Well, that's it for snack time. I'm going to have another look around the area. I don't know what we're looking for yet, but we've still got some time. As attorneys, I suggest the 2 of you think the case over again. It would be awkward if you got all tongue-tied on stage during the trial. All right, thanks for your help, and for the snacks. It was nothing. A small task for the Spina di Rosula. Silver, Malus, it's time to go. I'll be back if I find anything new. เอาล่ะ All right, it's time to put our heads together. We've got to get our defense ready for the trial. โอเค Oh, it's probably gonna be a long and difficult case. There's no point in worrying about that now. We just need to prepare. Here, take Paimon's notes. They should help you review the situation. เราสามารถเราไม่อยากอ่านน่ะผมไม่อยากอ่านง่ะอยู่ไหนวะไม่เห็นอยู่เราอ่านไม่ได้ด้วยอันเนี้ยดูสปินคริสตัลที่ไม่ยอมเอาไปเก็บทำอะไรดีไหนก็ไหนแล้ว20 8 โมงของวันต่อไปอะนะว้าฮู้
เอาร่วมเราโดดลงได้ไหมอ๋อได้ด้วย What do we do? The whole situation is so confusing. Good plan. Impossible things don't just happen. We'll get to the truth one way or another. Just relax. Even if everyone else suspects Lenny and Lynette, at least we will be supporting them from the stands. อ้าวแล้วถ้าหากเขาโดน Besides, I doubt Farina understands any more about what happened than we do. Thanks, Navia. Well, we'll be going then. Best of luck to you. Ah, finally, you're back. Well, how did your investigation go? To be honest, you might be disappointed. well No. We're already very grateful that you were willing to help. จริงๆแล้วปกติเนี่ย don't you เวลา all look สืบสวนมันต้องมีเวลามากกว่า Don't tell me 1 วัน that หรือเป your ล่าเนี่ย investigation came อย่าง up เช่นแบบเราจะต้องไปคุย empty-handed. กับคนที่แบบ That was to รู้ be จัก expected, of course. ผู้ต้องสง The สัย guilty can never แล้ว produce ก็ proof of their innocence. ต้องไปคุยกับ Don't คนที่ let รู้จัก that stop คนที่ you. หายตัวไป I นู่น shall นี่ be นั่นอะไรแบบปะ terribly disappointed should you, my most anticipated foe, concede so easily. มันไม่เกี่ยวกับฉันหรือเปล่านะคือมันไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างเรากับกุลีนา Since หรือเปล่า both parties are present, I declare that the trial regarding the magic show Hello? incident is now in session. Firstly, in order for the audience to understand the causes and results of the incident, could we please ไผ่ have บอล Mr. ก็หล่อเห Lenny มือนกันนะ explain ดู the trick? ดูนางดิใส่ Yes, แว่น of ทั้งวัน course. I will explain while Lynette demonstrates on stage. All the necessary items have been prepared. Thank you, Mr. Linney. In that case, I take your statement to be that you ran to and remained hidden within the magic box in the audience stands once the trick began, and thus could not have committed the crime. Is this correct? Yes, that's correct, Your Honor. In that case, I call upon the prosecution. Lady Farina, do you wish to refute his statement in any way? Why, of course I do. Allow me to take the first shot and break this case wide open. Mr. Lenny is โดน clearly ทำมีมอีก lying. ไม่นานนะ There is I no want- way you could have been in the That- box the whole time if you were to abduct Halsey and murder Cowell. In fact, I'd say you were hardly in that tunnel at all. That is simply your hypothesis based on the presumption that I'm guilty. Oh, is that so? Wow. And if I may ask, what did you hear while you were inside your box? The roaring countdown of the crowd, of course. That's how I kept track of the time and built anticipation for the finale. And you didn't hear anything else at all? Nothing that might leave an impression of any kind? No, nothing. I see. But when the count reached 30 seconds or so, there was a thud. One so loud that I believe practically everyone heard it. Huh? Hey, hang on. Something's not right here. Yeah, I'm sure he could have heard a noise that loud from inside the box. I was right by the box and I definitely heard the thud. Look at those scales. Could those mean... Well then, ladies and gentlemen, allow me to use the words of the magician himself. You never know what can happen in the blink of an eye. Indeed, it seems his alibi can also collapse in the blink of an eye. Of course, I have armed myself to do far more than smash your alibi.
confidence cannot go unfounded, and my foundations are rock solid. Tell me, aren't you and Lynette actually from the House of the Hearth? มันเกี่ยวอะไรกับคดีนี้ มันเกี่ยวอะไรกับคดี No wonder they did something like this. มันเกี่ยวอะไรกับคดีฮัลโหล Appearances were the Fatsui's doing. Now it all makes sense. I've got a feeling that what happened on stage probably wasn't just an accident. That's irrelevant. Our identities have nothing to do with what happened. Indeed. Then perhaps you could tell us everything that happened during that 1 minute. Your first priority is to prove yourself innocent after all. I'm sure there is little that needs to be kept secret now. Unless your script already has holes in it. The Outlander is speechless. My, oh my, don't they look flabbergasted? Now comes the infighting and discord, I suppose. This was almost too easy. Good thing I made all those preparations. Seems the all-nighter I pulled last night is really paying off. Hey, Linny, why did...ชายชุดด tell us this before? Order! Order! Mr. Linney, allow me to re-establish the facts. Lady Farina has raised 2 points. First, when the thud was heard in the Opera House, you were neither in the box nor the tunnel. Second, you and Ms. Lynette are both members of the House of the Hearth. Are these claims true? Oh, คิดเยอะมาก Please answer ถาม my พี่พี่โต question, Mr. I'm sorry. Yes, they're true, Your Honor. ถ้าพี่โตคิดโคตรนาน That's it. We might as well move on to the sentencing already. What should we do now? Granted. In that case, what is your request? Is that really necessary? They're already as good as มุมนี้นึก guilty. ถึงเกมทนายเหมือนกัน The ก็ใช่ defendant แต่ว่า deceived their own attorneys. ไอ้พวกนี้แม่งเล่นละครชิบหายอ่ะ Order! Order, I Stop. say! Your request is reasonable, and we shall adjourn. This trial will reconvene in 1 hour. So you would stick to Mr. Linney's defense even คือ after แบบ knowing what you do now? You คือแบบ certainly พวกนาง have เล่น more ละครมากอะ professionalism than I thought. แบบ In that case, ไม่มืออาชีพ dear audience, let's allow the joy of victory to steep for a little while longer. ทุกคนบอกว่าแบบ 4.2 เราจะชอบฟูรีนะใช่ปะแต่เรายังไม่ถึงบทที่เราจะชอบฟูรีนะเว้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่ชอบนางอยู่ฟิล์ม Well, this is คือแบบ awkward. I didn't think the Hydro Archon would dig all that up. I'm sorry, Traveler and Paimon. นะ Yeah, sorry. Paimon doesn't know where to start. We trusted you two. เขาเรียกอะไร We're in the courtroom We bro based our entire reasoning on the assumption that you weren't bad guys. แล้วทำไมฟาทู is bad guy อะ Not to set the wrong tone or anything, but Paimon's really mad. เบ้อ I'm very sorry. เนี่ยไพออนเขามีความไบแอดไงเห็นป่ะ Reasonably ไม่มืออา so, ชีพ but อีกคน please let me explain. ถ้ามี I ปิโต know อี you กคน clashed เห็น with the ป่ะดูหน้า Fatui ดิ several times before. มีความไบแอ I ดเกิด wouldn't be ขึ้น surprised if just hearing the word is enough ห็น to ป่ะ make you upset. But our organization is ดูหน้าดิ very, very large, and the Harbingers have very different personalities and goals. Right now, we want to save people. As many as we can. That's right. I'm sure we're on the same page when it comes to this nation and the disaster that its people might face. มีความลำ I เอียง knew เกิด if ขึ้น it weren't for our respective และไม่มืออา identities, ชีพ we could become good friends.
That's why I didn't wish to flat out lie to you, but chose to hide some details instead. The truth is very important, ให้โอ but กาส being จำเล completely ยมือใหม่ transparent นิด about นึง everything would see us spending more effort than we need to. เนี่ยคือแบบความลำเอียง Right. เกิดขึ้น So you be the judge. Heck, if I were you, I fear that I'd even struggle to trust me at this point. ถ้าเป็นนายนะลินี่ ฉันจะไม่เชื่อใจไพมอนกับทาบิบิโตะให้มาเป็นทนายของพวกนายตั้งแต่แรกเลย All by coincidence, too. คือแบบคนที่ไม่เคยอ่านกฎหมายมาก่อนในชีวิตอะให้มาเป็นทนายอะ I'm asking you แบบ to trust me. bro I am no criminal. At least, not in this case. Sorry. Please forgive us. Well, you both say that, but... Right. Let's hear your answer first, and no lies now. Of course. I'll answer any question you ask. We've been trying to find out how the Oratrice operates. We want to know why it has a consciousness. Why can it deliver sentences accurately? During our investigations, we learned that the machine's core is beneath it. From that moment on, Lynette and I have been designing this box ใส่หนวด lock ใส่ trick แว่นเป็นอะไรที่ with ดู the objective of ไม่รู้ getting เรื่อง close to the core. มันแปลกอะ Is that why you needed a whole แปล minute? กว่ะ That's ที่นี่มัน right. แปลกว่ะ In truth, the audience would take about 75 seconds to count down from 60, while I would only need 15 to get to the opposite box. So, after jumping into the tunnel, I accessed the Opera House basement via the vent, and went to investigate the room in which the core is stored. That air vent was created during the construction of the tunnel specifically to execute this step. Well, nothing. As soon as I reached that room and was about to investigate, I heard someone's voice. Which should have been impossible, of course. I was quite certain that I was the only one in the room. That voice seemed to recognize me and tried to speak to me. I chose to err on the side of caution and retreated the way I came. On the way back, I saw the broken vase and the clothes on the ground, but the countdown was almost finished, so there wasn't time to give it any thought. After that, the homicide occurred just as you saw. Well, that explains why you didn't hear the thud. ถ้าเสียงมันดังขนาดนั้นน่าถึงอยู่อีกห้องนึงมันก็ต้องได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน Because of that prophecy I told you about, of course, we must know all we can about this nation's secrets in order to deal with that prophesized crisis. That's the only way we can save everyone. So, there you have it, the whole truth. I swear, I didn't hide anything from you this time. It was never my wish to proceed under this cloud of mistrust either. But like I said earlier, you can be the judge. If you want to leave because you don't trust the Fatui, there's nothing I can do to stop you. Well, Traveler, you decide. Paimon will follow your lead however you choose. ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น Okay, thank you. Thanks for giving us a chance. The current problem is that the scales are tipped pretty badly against you two. If we want to refute the Hydro Archon's accusations, we're gonna need a seriously watertight defense. Huh? Oh, Paimon thinks she gets what you mean. ได้เวลา Phoenix Wright ออกทำงาน ไป พวกเรา ต้องแก้ไขปาร์ตี้นิดหน่อย นี่ ปาร์ตี้ของพวกเราถ้าหากมีไพมอนอีกคนนึงก็คือครบ ช่วงพักการเอาเร็วไปอ่าน Both ไม่ parties ทัน have returned to their positions. Let us continue the trial. ถึงเวลาตัดสินค When ดี last we left ใช่ off, Mr. Linney acknowledged the new evidence presented by Lady Farina as fact. Therefore, Lady Farina may continue stating her reconstruction of the events. That took long enough. Now then,
If everyone would lend me their attention. At this stage, นางเขียนบท let's revisit บท that ละครอีก scene แล้ว from Linny's perspective. แป๊บนึงนะ หาส่วนที่ไม่สมเหตุสมผลจากรูปคดีที่อีกฝ่ายให้มาแป๊บนึงนะ คือผมต้องอ่านเนี่ย ผมขอเอาแท็กกิ้งออกหน้าแป๊บ เมื่อใช้หลักฐานกับเบาะแสที่ได้รับระหว่างการตรวจสอบคดี มาโต้แย้งเหตุการณ์ในคดีที่ไม่สมเหตุสมผลจะสามารถเปลี่ยนเป็นข้ออนุมานใหม่ได้ I'm regretting change it to Thai bro การใช้การโต้แย้งมาโน้มน้าวผู้ชมจะทำให้ข้ออนุมานของคุณได้รับการสนับสนุนมากขึ้น และประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมจะแสดงการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ออกไปอย่างชัดเจน หลังจากเจอและโต้แย้งจุดที่ไม่สมเหตุสมผลครบทั้งหมด จะสำเร็จวงจรการโต้แย้งและเปิดเผยความจริง As the countdown began, he entered the tunnel. When the flatbed trolley passed, he opened the box and got into an altercation with Halsey, which caused the loud thud. He did not realize that this sound could be Objection! heard by อ้าวยังไม่ everyone in the ยัง upper house, ยัง which is why he claimed earlier that he could not hear the sound. Finally, he used the vase to knock her out before making her change clothes to prevent others from recognizing her. At this time, Cowell arrived in the tunnel, having heard that strange ดู noise, ท่า and caught Linny red-handed. So Linny proceeded to knock him out too before stuffing him into that box. Afterward, Linny passed the unconscious Halsey to his accomplice through the magic box in the audience stands, before operating the devices such that Cowell's death would be ruled an accident. Objection แป๊บนะ And there you have it. That's Does the defendant's side have any objections to Lady Farina's description of the events? The key Objection! to refuting Lady Farina is the order of events. What Lin หลังจากเริ่มนับถอยหลังนี้ได้เข้าไปในอุโมงค์ถูกต้อง นี่ ไม่มีใครออกไปจากที่ไหน ห้องที่เก็บแกนกลาง เสียงคน bro มันเป็นภาษาไทยอ่ะอะไรกัน ไม่รับนะใครออกไป According to Linny, he left via the vent after entering the tunnel. He แต่ตอนนั้นอยู่ในอุโมงค์จริงๆหรอครับ อุตส่าห์ตั้งใจอ่านเอามือถือกลับมาวางแป๊บ เออระหว่างการแสดงแล้วก็สลับตัวได้เกิดเสียงดังขึ้นผู้ชมจะได้ยินในระหว่างการแสดงว่าโอเค Linny went to the room that contains the Oratrice's core. This is the actual truth. เป็นหลักฐานที่เชื่อเมื่อกลับมาคดีได้เกิดขึ้นแล้ว และเขาเห็นว่าในระหว่างการก่อคดีดังนั้นลินนี่จึงใช้แจกันทำให้ระหว่างการแสดงเสียงดังขึ้นตอนที่ลินนี่เห็นอันนี้ป่ะ Linny did not take part in the underground altercation. He Attention! Ace Detective Paimon has something to say!
When the countdown started, Linny did indeed go into the tunnel. ผมเก่งวะทุกคนชมผมเร็ว But he immediately used the vent to access the Opera House basement, which is where the ไป underground แบบนั้นไม่น่าหมดสติน่าจะ laboratories ซุย is นั่นน่ะดิ stored. ดูท่าแบบ Once he reached that area, he heard a voice in what should have been an empty room. The crime scene had already developed by the time he reached the tunnel again, and in order to complete the magic trick, he did not remain there for any length of time. Finally, he reached the surface, and that เก่ง was มาก when the accident happened from his point of view. อ่านภาษาไทยเป็นอะไรที่เจ็บปวด Innocent. Yeah let's fucking go Yahoo Paimon did it! Paimon actually managed to say all that! Wasn't it awesome? In other words, you believe that he knew nothing of the incident? That's right! แถมข้อสันนิษฐานของฝั่งคุณก็มีช่องโหว่ด้วย โอ้ my god My objection อุป reasoning? กรณ์บนเวทีถูกคนดัดแปลงไว้ล่วงหน้า แต่คุณบอกว่าคาเวลเจอลินนี่โดยบังเอิญโอ้มันเป็นประโยคเดียวกัน ภาษาไทยมันขนาดอ่านบ่อยยังงงนั่นดี Meant to kill! Assuming that what you say is true, Linny only needed to kidnap the young girl to cause a new disappearance case. What would the point of killing someone on stage be? Oh, they have a point. That's right, you ที่นายพูด do! ก็มีเหตุผล That's why they're partners of mine. They've managed to turn things around. Well, your denial is very strident. I'll give you that. But what proof do you have to back your claims? คุณยังจำได้ไหมว่า คุณล้มล้างพยานที่อยู่ของลินนี่ยังไง Of course I do. If he had been in the magic box the whole time, how could he have not heard that sound? Why do you ask? You're saying that he wasn't? ตอนนี้มันกลายเป็นเบาะแสสำคัญคืออะไรวะ shit ระหว่างการแสดงมายากลไม่มีใครออกไป อันนี้ไม่ใช่ป่ะ พวกนี้ไม่เกี่ยวข้องเราเลือกได้จากอ้าวนะโอเค เราเลือกได้จาก3อันนี้ มีชื่อว่าเฮลซี่เป็นจิตรกรที่พอจะมีชื่อเสียงคนหนึ่ง มาดูการแสดงมายากลเพื่อคลายเครียดจากการสร้างสรรค์งาน เธอไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่พัวพันกับทางคณะมายากลของลีนี่เลย เสียงที่ปกติ ระหว่างการแสดงมายากลระดับตัวได้เกิดเสียงดังมีผู้ชมจำนวนมากได้ยินสถานการณ์มีเพียงผู้ได้รับThat's right! Linny wasn't in the box ฉัน or ทำอะไรวะ That's why he didn't hear anything strange during the เลือก performance. ถูกได้ยังไง This means that when the crime happened, Linny had already entered the basement via the vent. The same clue you used to disprove his alibi has now become the best proof! How do you like that? Well played. What the fuck I think you'd use such logic. What the fuck is going on Well then, if it wasn't Linny who committed the crimes, then who was it? แล้วมันจะเป็นเรื่องของเราได้ยังไงอ่ะ I don't care เราแค่พิสูจน์ว่าเลนี่อะไรนะบริสุทธิ์ใช่ไหมแล้วคือแบบใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำเหตุฆาตกรรมรอบนี้ ใครเป็นฆาตกรไม่ใช่เรื่องของกู Oh no ฉันต้องอ่านอีกแล้วเหรอ Oh fuck แป๊บนึงนะขอเอา tagging
จากการตรวจสอบของกองตำรวจพบว่าดอกไม้ไฟที่ถูกจุดตอนท้ายของการแสดงมายากลได้ไม่เชือกที่แขวนกล่องโรทับรุมหลังจากตัดลินนี่ออกจากผู้ต้องสงสัยแล้วคนที่สามารถเล่นตุกติกตักติกตักตุกติกกับอุปกรณ์มายากลได้ก็เหลือเพียงสมาชิกคนอื่นๆในคณะมายากลเท่านั้นลินนี่อธิบายทริคมายากลอย่างละเอียดด้วยการออกแบบกล่อง2 ชั้นกล่องที่มีผู้ชมอยู่ข้างในและถูกส่งไปยังอีกฝั่งผ่านทางอุโมงค์ตัวเขาเองก็ได้อุโมงค์ใช้อุโมงค์เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันส่วนลินเน็ตที่เปลี่ยนเสื้อผ้าและเหล่าผู้ช่วยจะเป็นฝ่ายทำการโต้ตอบกับผู้ชมบนเวทีแต่ลินเน็ตไม่ได้อยู่บนเวทีดีกว่าเสื้อนอกของเฮลซี่หรือก็คือหญิงสาวที่หายตัวไปถูกทิ้งไว้นางไม่ได้ใส่ชุดนี้ถูกทิ้งไว้ในอุโมงค์ใต้สวัสดีสวัสดีเอจินะครับถูกทิ้งไว้ในอุโมงค์ใต้ดินไรสาเหตุยังไม่แน่ชัดฮะคนที่มีความเป็นไปได้ก่อเหตุมากที่สุด The deceased's name is Cowell, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. Halsey is the missing person and an ordinary audience member. Or did she have her own scheme all along? Could there have been a third person involved? Is that really a possibility? พวกคุณคิดว่าไงคุณคิดว่าคาร์เวลฆ่าตัวตาย หรือว่าเฮลี่พยายามจะฆ่าคาร์เวลแต่ฉันเพิ่งรู้ว่าคาร์เวลมันหน้าตาแบบนี้ความเป็นไปได้แต่มันไม่ได้มีใครเข้าหรือออกนะไม่ถูกต้องบุคคลที่3ตกลงการเป็นคาร์เวลเฉยโอเคนางฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรอแล้วเราพิสูจน์หรือยังว่าคนที่ตายใช่คาร์เวลจริงๆหรือเปล่าจบละ Are you serious? The killer was, in fact, Cowell, the deceased! Oh, is that so? How interesting! Let's hear your reasoning then. What I must do next is recreate the truth. What Cowell did, and how he went from would-be perpetrator to victim. Oh, fuck. No one entered or left the opera house through its entrances. So, where would the criminal have wanted to take Halsey? The deceased's name is Cowell, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. Halsey's clothing was in the tunnel. So, there must have been some fear that she would attract attention. The sound we heard may have come from a clash between the missing Halsey and the criminal. Linny was not in the tunnel at that moment, which gave our criminal ample time. It would have been tough for both people to fit into that vent. They would likely have bumped into Linny as well. No one entered or left the opera house through... Halsey's clothing was in the tunnel. รู้ได้อย่างไรว่าไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับรู้ได้อย่างไรว่าลินนี่ไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับ Linny was not in the tunnel at that. The sound we heard may have come from. It would have been tough for both people to fit. No one entered or left the opera house through its. นี่เราว่าฉันเก่งชิบหายThe deceased's name is Cowell. สวัสดีคุณลัคกี้ฟุกครับ The deceased's name is Cowell. ไม่แล้วคือมันต้องตามขั้นตอนเหรอวะแล้วคือแบบมันไม่มีฮัลโหลฉันเลือกไม่ได้ฮัลโหลมันมีให้ฉันเลือกแค่อันเดียว
What's wrong, Traveler? Are you still having Look, since we're at a dead end, why not just like the trick as it If only we knew how Halsey disappeared. Well, that would be nice, but the tunnel only has 3 exits, and none of them seem very likely. And it's not like this is a magic trick where you can just make a real live person disappear. You know, like you did from that water tank, Lynette. Excuse my interruption, dear opponents. ก็คือเลือกยังไงก็ไม่ถูกถูกไหมไม่ว่าเราจะเลือกยังไงมันก็ไม่ถูกถูกป่ะมันบังคับให้เราเลือกอันที่ผิดถูกป่ะล่ะ If the defense is unable to make further effective arguments, we will move on to the next stage of the trial. Objection! Lenny was not in the tunnel at that moment, which gave our criminal ample time. The sound we heard may have come from a clash between the missing Halsey and the criminal. The deceased's name is Cowell, Lenny's assistant. The vase was not broken by chance. It was you. อันนี้โหมันมีการบังคับให้เราเลือกผิดแล้วก็ Paimon gets it! It all comes together if Halsey disappeared instead of being kidnapped. Lynette escaped from the water tank, vanishing gradually and leaving only clothes behind. If there's a similar method where a person could be transformed into water... Just a moment, please. I do hope you know how preposterous you sound at the moment. How could a person ever be transformed into water? This is reality we're talking about here, not some magic trick. Must we really? I should think that of anyone. Your friend Linny already knows this truth very well. Magic tricks. แต่ว่าเราก็คือทำไมเราไม่ตรวจสอบทุกอย่างอ่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเบาะแสวะ What the fuck ฉันเหนื่อยนะเอาจริงๆฉันเหนื่อยนะ I trust the traveler's judgment. ทำไมทุกอย่างไม่เป็นตามลอจิก Perhaps some new line of reasoning may open if we try to gather all the focal points that don't make sense. Since Cal was the deceased, we haven't placed much attention on him. But given that we aren't making much progress with the case, it wouldn't hurt to have a look at his belongings, would it? ไม่แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องดูหรือเปล่าเราจะได้รู้ว่าใครมีอะไรนะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเขามีความสัมพันธ์หรือว่า relationship ยังไงกับคนอื่นที่อยู่ในคดีทำให้อะไรนะมีโอกาส Nevertheless, I believe that this is a reasonable มีโอกาส request on the part of an มี attorney. อะไรอะ Since the trial does indeed appear to be at an impasse, I believe that มีโอ additional กาส evidence ก่อ may ค help ดี us ได้ make มาก more ที่สุดอะไรอย่างงี้ progress. ป่ะทำให้การ Please เดิ step น into การ the ควบคุม lounge ไป and examine the personal effects of the นั่นดิ deceased Cowell. irrelevant We are still examining the items, but we have already made critical progress that we feel must be shared with everyone post-haste. What the We fuck discovered several test tubes of fluid within Cowell's baggage, each labeled separately. คือถ้าหากมันยังตรวจสอบอยู่แล้วมันจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าศาลได้ยังไงถ้าไม่ยังตรวจสอบอยู่ What the The notebook in his backpack claims that these fluids are water from the primordial sea. The primordial sea. The note's contents also indicate that Cowell belonged to an organization that sells illegal drugs and that he had an accomplice. The notebook has many entries concerning safe usage of these fluids, in which the keyword dissolve appears many times. One of these tubes was labeled Opera Epiclese, along with yesterday's date. It is empty. The notes also state that these dissolution properties work exclusively on people from Fontaine. It's likely that Halsey was chosen as some sort of test subject.
As such, we believe that the defense's hypothesis is, in fact, supported by sufficient evidence. You've got to be kidding! People dissolving into water? Could something so ridiculous actually be true? Wait a moment. This reminds me of a certain prophecy, but it's just a coincidence, isn't it? ทำไมมึงไม่ตอบสอบสวนก่อน Real use was as a means to hide water stains? โอ้ And if Cowl was เสียเวลาชีวิตชิบหาย Wait just a minute. Could that mean... You two, with me, quick! Demoiselle, wait! What about your partners? Let's go. Just trust me. Order! Order! It is undeniable that further examination of the deceased's personal effects has yielded some surprising results, but we cannot yet verify the veracity of these clues. Still, let us assume that these clues are indeed authentic, albeit with the understanding that Ms. Halsey has yet to be found. Guards, please continue examining the items along these lines. ฉันว่าไอ้น้ำในใจกันที่แตกอะฉันว่านั่นแหละ Halsey. So please continue speaking. Of course. Thank you, Your Honor. ฉันเหนื่อยมากนะคือแบบ If we uphold this hypothesis, ทำไมเรา I ไม่ believe ตรวจ that สอบ many of ทุก this อย่าง case's seemingly unrelated เรา clues ค่อย can be มา connected คุยกัน Right! Like the metal hook! เอ๊ะ That one didn't make sense at all. Let's think about this. Cowell's methods must have something to do with that water from the primordial sea. Lynette was in the magic box on stage the entire time. Did she have something to do with this? I remember there was something else within the inner layer of that box. Now it seems like the hook rope was not meant for another magic trick, but was instead some form of triggering mechanism. The deceased's name is Cowell, Linny's assistant. He would have been able to tamper with the equipment. The rope that strung the water tank up. The deceased's name is Cowell. Now it seems like the hook rope was not... I remember there was something else. The rope that strung the water... Lynette was in the magic box on... The water from the primordials... The rope that strung the water... นี้แล้วเราก็ The water from the primordial... น้ำอ้าวผิดอีก The water from the primordials... Lynette was in the magic box... I remember there was something... ขอร้องแล้วนะ The water from the primordial... ก็ก่อนหน้านี้เราใส่ไปอย่างนี้แล้วเหรอ เราใส่ได้อย่างนี้เราไม่ใช่เหรอก่อนหน้านี้อะแล้วมันผิดยังไงวะ โอเค เกมดีครับทุกคน เกมดี It's Ace Detective Paimon's time to shine again! In the original plan, Cowell would tamper with the water tank rope and the number selector securing his target. When the magic box containing Halsey was lowered, the metal hook would retract gradually and pierce the balloon at the top of the box. When the balloon attached to the box popped, the water from the primordial seed inside it would pour down and dissolve Halsey. Afterward, Cowell would enter the tunnel and break the flower vase to conceal the water inside the tunnel, with the remaining evidence being covered up by the water tank on stage. But he encountered something unexpected in the tunnel and wound up being fatally hit by the same water tank he meant to use to cover his tracks. อะไรนะ That does make sense. That actually links together a lot of the more confusing pieces of evidence. Oh dear, what do I do? Even I think they sound convincing now. Have I falsely accused an innocent person? What a humiliation. Now, it seems like the only point of contention remaining is the exact circumstances that led to Cal's death. His notes mentioned he had an accomplice who could be related to the situation.
On that note, the guards have just contacted me indicating that they uncovered new evidence. I shall now invite him on stage to share it with us. ไม่ตรวจสอบโอเค Thank you, Your Honor. โอ้ย We tracking were หลุด just inspecting the luggage of the other people involved in this case. โอ้ยทำไมไม่ตรวจสอบให้เสร็จ And ก่อน we found an บอก identical แล้ว sample เวลา of วัน the หนึ่ water ง from อะ the primordial sea among Linny's personal effects. วันหนึ่งมันไม่พอหรอก What? That can't be. Oh, I see. Well, how wonderfully comedic to have your own counterattack only to come back and wound you. Does this not clear all doubt? My dear citizens, my loyal audience, allow me to present my reasoning and bring this performance to a swift close. Linny did not need to take part in the dissolution of the young woman at all. Indeed, he did leave the scene via the vent. Having made modifications to the props beforehand, his accomplice Cowell then caused Halsey to vanish using the water from the primordial sea. But upon his return, in cruel avarice, Linny desired sole credit and prepared to do away with his partner in crime. Ultimately, he knocked Cowell out, and the tool meant to cover the crime up also became a murder weapon. Now, as much as I regret having come to such a viciously straightforward conclusion, it does seem that the famed Fatui is quite the cold-blooded and ruthless organization. ฉัน Am เหนื่อย I มากนะ right, Mr. Linny? ฉันเหนื่อยมากนะ โอ้ We've used up all the evidence we collected. Is this the... objection objection no no bruh Paimon can't think of anything either. It doesn't look like there's any way around this. Seems using the water as new evidence was too good a move. Why did this have to happen now? I think we've all seen enough now. แต่ว่า And เรา we ยัง have ample witnesses to my flawless reasoning. I believe this is indeed the finale. ฉันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบเอา Now then, my good, noble ไอ้เฟซ Chief พร้อมแล้วอะ Justice, คือแบบ should we not, in อะไร your วะ view, move... Excuse me, everyone, but I must interject. yes I must ask you not to shout and to respect the ongoing legal proceedings. Oh, come on. Don't be hasty. I have a good reason for interrupting, you know. Now, would anyone here like to take a little break from all this debate and see a little magic? I'll show you an amazing trick. One that can bring a young woman who has disappeared back in the flesh, right before your very eyes. Please. What in the world is she saying? แล้วฉันไม่รู้ว่านางจะทำ offense, อะไร miss, but miracles like that are beyond my scope as a magician. Come on now, don't be silly. Magic is all about misdirection, isn't it? Once everyone believes the illusion, can't magic reveal the truth to them once again? And wouldn't such a trick be the most marvelous finale? Come on, Linny and Lynette. Give it another go. Don't worry. Spina di Rasula has made the necessary arrangements on your behalf. But as the magic makers and stars of the show, I think I should leave the final performance to you. I เกิด understand. อะไรขึ้นวะ good luck And voila. เขาเอากล่องมาจากไหนเร็วมาก เอล Sorry for the interruption. Wait, isn't that Halsey? So the whole thing about people dissolving wasn't true after all? ใช่คือเราอยาก To be clear, I'm only here because this person told me that if I testified, the merit of doing so would lessen my sentence. I was hiding outside this room listening to the proceedings because I was afraid that I would be the one put on trial. I was just feeling happy that no one had noticed me, and then before I knew it, she caught me. That'll teach you to underestimate us three. Where should I begin? A
I'm sorry. I'm the one who killed Cowl. I admit it. What? Why? Firstly, my name isn't Halsey. It's Lillian, and I'm originally from Mondstadt. I heard that Linny's show was gonna be a real thriller, but I missed the chance to buy a ticket, so I stole one. That's how I make a living. I steal stuff here and there. And I'd never been caught before. But I was noticed at the harbor a few days ago, and I barely got away. Lenny was the one who caught me in the act. Hey! No wonder you look familiar. So you were the thief! Liddy even mentioned that you were pretty skilled. หน้ามันก็เหมือนกันหมดแต่ทั้งเกมอะ But then the number selector chose me. เดี๋ยวจะเชื่อ He even mentioned the Fortress of Meripede. That's a prison, isn't it? So you can imagine how shocked I was. I thought he was on to me for sure. So I played along with the show while looking for an opening to flee. But then I got water poured on me for no reason, and then someone jumped into the tunnel to nab me. I wasn't going to take that lying down, so I knocked him out and stuffed him into the box. There was nowhere to run from there, though, so I had to change my clothes and hide in a box containing performance costumes. I slipped out after the first guard arrived at the scene and continued hiding inside the opera house. นางซ่อนตัวเก่งกันนะ But I swear I didn't know that the water tank would fall down. Really, I swear it. Had I known that, I wouldn't have put him in the magic box. I may be a thief, but I'm no killer. Well, that makes everything pretty clear now, doesn't it? This time, we need to tell the entire story from Lillian's perspective. ก็ที่เฮลซี่แบบไม่หายไปเป็นเพราะว่านางไม่ใช่คนจากที่นี่หรอนะอันนี้อะไรนะใช้มายากลละลายโอเค The strange sound wasn't from a fight. It was Lillian's attempt to break out when she was frightened. ทะเลาะกัน The flower vase was not broken to cover anything up, but was smashed during the struggle between Lillian and Cowl. ทำให้ Lillian was afraid that she would be recognized if she left, so she changed clothes and hid, biding her time. And it's Ace Detective Paimon time! Having been selected out of the blue, Lillian... ฉันกำหมัดละ Her panic only intensified after she entered the tunnel and had water poured on her head. So she kicked the door open, producing the แต่ว่ายังอยากรู้อยู่เลยว่าถ้าเอาน้ำไปเทกับคนในฟอนเทนแล้วมันจะกลายเป็นน้ำจริงๆหรือเปล่า Hearing the commotion, Cowl อยาก leapt รู้ into อ่ะ the tunnel, only to discover that Lillian had not dissolved. ก็ใช่ไงเพราะว่าลิเลียนอะไรนะลิเลียนเป็นคนจากมอนก็เลยไม่เกิดอะไร He ขึ้น did หรือเปล่า not นะ know that Lillian was not from Fontaine, but was a thief who made her way in by stealing a ticket. Mistakenly believing that the water from the primordial sea needed time to take effect, he tried to force Lillian back into the box. The two broke the flower vase during the ถ้าไม่ struggle, ละลาย but คือโกหก Lillian นั่น came ไม่คือ out แบ on บทุก top, คนบอกว่า lifted Cowl out and น้ำ put นี้ him in the box. ไม่ฉันเล่นเนื้อเรื่องอยู่น้ำนี้จะทำให้คนจากฟอนเทนละลายยังไม่พิสูจน์เลยแต่เอาจริงๆคือถ้าหากมันละลายอะแล้วแบบก็แสดงว่านางก็อยู่เบื้องหลังฆาตกรรมหรือว่าการหายสาบสูญของสาวๆในฟอนเทน With อีก no way of ป่ะ escaping, she changed her แต่ก็ clothes แบบ and ทุก hid คน in กลาย the เป็นน้ำ costume อ่ะ trunk until
performance ended. แต่เรายังไม่รู้เลยว่าละลายจริงหรือเปล่า คือเหมือนนิวเลตเขารู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่าแบบทำแล้วทำฉันเหนื่อย She has been trapped in the opera house these last 2 days. She had already become desperately hungry by the time we were chatting over macarons. So, she swiped 2 of them right under our noses. Talk about a sneaky thief. At this point, all the events that happened in นาง the เก่งมากเลยนะ นั่งคุยกันอยู่แล้วนางก็แบบว่าขโมยมาการองไปได้ That's the whole story. Bravo! Bravo! Now then, Lady Farina, do you wish to speak against the defense's statements? Please answer the question, Lady Farina. Also, if I may add, the trial has not yet ended. As such, I request that the prosecution not leave the room before the proceedings have concluded. What? Are you reading my mind now? No, I have no further arguments. I admit defeat. But really, could you at least have left me with some dignity? Wow, look at that. She's like a deflated balloon now. คือฉันอยากจะบอก If ว่า there are no objections, นางเป็นเทพแห่งอะไรนะ Chief Justice คุณธรรม of เหรอ Fontaine, justice I shall once again repeat the full sequence อุ้ย of อุ้ย events. อุ้ย The actual perpetrator of the serial disappearances, Cowell, selected his next victim from the audience reservation list. With some modifications to the selector, he could ensure that the pre-selected young woman would be chosen. To cover up any evidence while committing the deed, Cowell thought of allowing the water tank to fall, which would conceal the water left behind after the young woman was dissolved. He also tampered with the rope อันนี้ suspending ว่า the คาเวล water นี่โชค tank, ร้ายเหมือนกันนะเว้ย using the fireworks at the end of the performance to cause the tank to drop. คาเวลนี่โชคร้ายเหมือนกันนะเว้ย คือมันมีคนแบบคือเต็มทั้งโรงที่นั่งเต็มทั้งโรงไปเลือกคนที่มันไปเลือกคนที่เป็นหัวขโมย He passed ข the โมย prepared hook on a rope through the gap in ตั๋ว the มา magic box's door when bringing the young woman to said box. ตึงอยู่เหมือนกันนะ โชค When ดี the เหมือนกัน magic trick officially began, the box containing the woman was lowered into the tunnel, tightening the hook rope and bursting the balloon containing the water. If all had gone to plan, the young woman would be dissolved at this time. However, Lillian was not from Fontaine and thus fled the box with a loud noise. สวยจริง Realizing that there was trouble, Cowell entered the tunnel and met Lillian. คือก็โชคดีไปที่คนข้างในแบบที่เป็นผู้หญิงอะมันไม่ตาย แล้วคนที่ตายเป็นฆาตกรรมฆาตกรแทน However, เลย his opponent was more capable than he thought, and he was overcome, knocked unconscious, and placed into สวย the ดี magic เหมือนกัน box, เลย and thus became his own final victim. คือฆาตกร Lillian, ตายเอง according to her own statements, then changed clothes and hid until the performance ended, before hiding in other parts of the opera house. As for Linny, he was in the underground structures within the opera house, and was thus ignorant of these happenings. From this reconstruction of events, we can conclude that Linny, the accused, is in fact innocent. โอ้โหปวดหัวตั้งนาน While there is much in Linny and Lillian's conduct that should still be investigated separately, this case at least can be handed over to the ฆา oratress ตกร to make the ตล final บแทน decision. กำติดจรวดจีเลยอะกำติดจรวดจริง คือแบบหายไปกี่คนน่ะนางทำให้ผู้หญิงหายไปกี่คนแล้ว6 คนป่ะหลายคนแล้วอะก็คือเป็นแบบเป็นฆาตกรต่อเนื่องอะถ้าหากละลายจริงนะ Not guilty. หากละลายจริงอะก็คือเยอะอยู่อะกรรมเยอะอยู่ Great work, partners. Thank you all. Thank you so much. เพิ่งรีบดีใจกับชัยชนะไป Next, I think we deserve an explanation, Guard Vaughn. How did you find the water from the primordial sea in Linny's baggage? Right! Your discovery caused me to make a serious mistake, you know. Or was that not a discovery, but false evidence that you dared to bring before this court? I suspect that the accomplice mentioned in Cowell's notes was not Linny, but you, yes? Oh my god!
I'm sure you know what you must do to lessen your sentence. Speak quickly! Unless you want to earn yourself a one-way ticket to Coupon Town. I was just following orders. We were supposed to place blame for the serial disappearances onto Linny, and thus cause suspicion to fall on the Fatui. The higher-ups said this was the best opportunity to do so. And now that your plan has fallen through, and the secrets of the water have been revealed, you have become a liability to said higher-ups, yes? Therefore, you would be wise to tell everything you know, and seek the protection of the guards. Yes, I'll tell you everything I know. Our boss discovered that the water can cause people to dissolve. It can also be made into a potion, which when extremely diluted, can cause people to experience unforgettable exhilaration. We've been in this business for a while now, and have made decent more off it. The disappearances were also the boss's idea. I mean, this is the boss we're talking about. Ayo! Ayo! He became water! Paul. And now he can no longer talk. Such ruthlessness. I shouldn't have expected any less of them. An outrageous act. อะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่หมดพวกเฮีย Please submit to inspection immediately. เอ๋อบอกอะไรก็กูผิดนั่นน่ะดิฟัตตุยคือแบบไม่เงย เหมือนไอ้คนนั้นน่ะที่มันนั่งเก็บเบอร์รี่ในหลี่เย่แล้วแบบเราเดินไปต่อยมันอ่ะคือแบบนะครับคือมันแค่เก็บเบอร์รี่มันกินมันก็ยังผิดเลยเว้ย That's true, but... Traveler, Paimon, please wait. Lenny... I know you may not want to speak to me right now. Maybe you don't even want to look at me. But still, let me thank you again for defending me to the end, even after you learned that I'm a member of the Fatui. I guess. But regardless, I'd like the opportunity to set things straight. I didn't approach you with any ulterior motives or ill intent. I've spoken to you as myself, just plain Linny this entire time. As for why I'm a Fatus, it's because the goals of the House of the Hearth align with those of an orphan like me. That's all. That was how Father, who you might know as the Knave, approached recruiting us back then too. The Knave? The one who controls the House of the Hearth? She's your father? That's right. And since we're here, I was wondering, would you mind hearing a story? It's about my past. Back when our parents first died, Lynette and I were left wandering the streets. To survive, I took to surreptitiously observing an older street performer who did magic. It took me several days to figure out how he pulled off his amazing tricks. I took my sister through several streets until we found a crowded corner, and we began to perform magic tricks there. To my surprise, we proved to be pretty popular, and we could at least stop worrying about where our next meal would come from for a time. But I didn't want my sister to remain a street rat together with me forever. Before long, an aristocrat came to me and claimed that he wished to take us in after watching my performances. So you went from orphans to nobility just like that? That was how we felt at first, too. As if fate was on our side and we could say goodbye to those painful days. But I gradually discovered that while we were called foster children, he was really after my talent for magic tricks. He would constantly take me to all sorts of banquets to garner attention, which he would then use to expand his social circles. That doesn't seem too bad either. Better than roaming the streets at any rate. It took a while for me to realize just how dark his heart really was. After one particular performance at a banquet, I discovered that Lynette was not on the same return vehicle as me. I waited a long time after we returned home, but she did not come back. I went to that noble's bedroom and asked him about her whereabouts. The answer he gave me was,
She caught the eye of the most eminent person at the banquet, so I sent her over as a gift. I mean, you'll be able to perform your magic regardless of who your assistant is, yes? Oh no. อ๋อนาย So he นาย was จะ gonna... ขายนายจะขายลินเน็ต But wouldn't Fontaine's laws deal with such people? As far as outsiders are concerned, this is a relationship akin to adoption or foster care, and they have their ways of escaping the eye of the law. I managed to ferret out the location of the mansion of that so-called eminent person and hurried through the night. But by the time I leaped over the walls, avoided the guards, and made my way in, all I saw was the moonlit ground covered in blood, and the knave standing there in the darkness. So, she'd already taken care of that guy. Yo That's right. let's go She had rescued my sister before she could come to any harm, and had even discovered several girls hidden in a basement, all of them orphans. disgusting bro Father, I mean, the knave, might have seen something in me, and so she made me an offer. The House of the Hearth welcomes you, for your interests align with ours. Here, none will ever betray you. Indeed, betrayal shall never be permitted here. I was hesitant to trust her. I mean, I had just been betrayed by nobles. But she was also quick to destroy the noble who had taken us in at first, giving us back our freedom. Oh, so that's how the two of you joined the House of the Hearth. She has her own plans. She has gained permission from the Tsaritsa to first use the Gnosis' power when she obtains it. She plans to use it to find a way to break the prophecy and save Fontaine. So, she believes in that prophecy too? That's right. The สวัสดี whole ครับ House สวั of สดี the คุณไอ Hearth is ชัน currently นะค working รั to บ combat that crisis. สวัสดีครับผม Today's case has also proven that people from Fontaine can indeed dissolve into some sort of water, thus further supporting the prophecy. Man Everyone at Hotel Bouffe d'été, including the knave, has their roots in Fontaine. boosted And we will always defend our homeland. To us orphans, the only connection we have left to this world, apart from our family, is our homeland. So, from small deeds like distributing magic pockets to huge schemes like stealing a Gnosis, everything is aimed at dealing with that prophecy. It's all right. I understand. The only thing I can do is relate all this to you. I just hope you can understand that even as a member of the House, I have never stopped making my own decisions, and that I believe what I'm doing is right. If you should need anything at all in the future, feel free to find me. I will do my best to help you, as plain Linny. Bye, Linny! well บทที่ 4ฉากที่ 1เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนปกป่ะว่าบทที่ 4ฉากที่ 1 เห็นคุณมาเบลตั้งอยู่ว่าแบบบทไหนฉากที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยตั้งเลยเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนบ้างแล้วป่ะเดี๋ยว Hey there. What was with the disappearing act you pulled right as the trial ended? Were you looking for us, Navia? ฉันชอบนาเวีย Well, ฉัน this ชอบ whole คนที่ thing มี isn't วิชั่น exactly GO over, is it? I do feel that we're getting closer to solving the serial disappearances case, though. ฉันชอบ Don't คน you ที่ think มี so วิชั่น too? GO ฉันชอบท่า GO เอาจริง What's ๆฉัน wrong, ชอบ my เท dear พเจ้า partner? GO จบละ Besides, are you sure หมาย we're ถึง the โน ones เอล who สิ made นะ the cold for เทพเจ้า GO And given that there's new evidence from the trial, there should be a trail of breadcrumbs for the Hydro Archon's people to follow now, right? Ah, เมนเทพเจ้าก็อย่างนี้แหละ I see. Well, ความจริงเปิดเผย I won't คือชอบเท I'm พ a little เจ้า shocked to hear that from you. But I suppose Chọc you lắm. are just travelers who have only arrived in Fontaine after all. Sorry. I might have been too presumptuous. Don't say that, Navia.
And we were having so much fun เรารอเก็บ investigating ละ with ตัว you เนี้ย เรารอ too. เก็บละจริงๆเรายังกดไม่ได้ฟูรีนะอะไรแต่ก็ It was like having new waters flowing into a stagnant mire, causing new hope to เราก็ spring น่าจะ forth, พยายามเอาแค่ and ตัว the ละครแหละ reflection เพ in ราะ the ว่า murk ไม่ to น่าจะเอา become อาวุธ clearer. ถ้าหากอาวุธมาแล้วมันพร้อมรีรันตอนที่เราเก็บตังค์ Sorry พอดี เรา about ก็อาจจะ that. เอาอาวุธที่หลัง I'm a จง bit หลี prone โน to เอลเย nostalgia. Don't mind me. I will have Shall all we have the a farewell meal? You know, to commemorate ใส่ our หมวก time as แมคโดนัล partners. Huh? Do we really need to get that formal? Well, guess you really did treat us as partners, huh? Well, I just like to have a proper ending to every important memory. That way there are no regrets later. Anyway, it would just be a meal, so it shouldn't take up too much of your time. ในเมื่อพูดมาสักขนาดนี้แล้วป่ะพวกเราไปกินข้าวกัน You don't have to twist my สวัสดี arm, คุณไล Don. โตะครับ เรา If เพิ่ง us เห็นชื่อ nerds ไล are ท์ที่ treating ตั้ง you ว่า right, ดองตั้งแต่ 4.0 อันนี้คืออะไรนะ Wonderful. บทที่ In หนึ่ that งเนี่ย case, why don't we return to the court of Fontaine and head to the Hotel de Boer? I believe we'll make it just in time ไม่ for มี dinner. ทางทัน เราจบบทนี้ก็พอ เราดองบทนี้มานานมากเลยเพราะเราเนี่ย บทที่ 4 ฉากที่ 1 จบแล้วว้าวว้าวเราจะเก็บฉากที่ 2 ไว้รอบหน้านะฮะ เดี๋ยวเราทำเควสลองกันก่อนแล้วกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่น่าจะทำทันเนี่ยดูสิยังไม่ได้ทำสตอรี่เดียะเลย คือไม่น่าจะทันแล้วก็อยากให้แบบรอบหน้าเรามาเล่นบทที่ 4 ฉากที่ 2 เล่นแบบเต็มทั้งบทเลยจะได้ไม่ต้องขาดตอนเนาะเพราะเราอยู่ได้อีกน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะมีแข่งวาโลตอน 6 โมง ก็เลยต้องไปวอร์มก่อน แต่ก็เราอยู่ได้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงไม่มีทางเล่นบทจบอยู่ละก็เดี๋ยวเราทำเควสอื่นรอก่อนดีกว่าเนาะโอ้ยสภาพเปลี่ยนตี้แต่นี่รู้แล้วว่าลินนี่มีพรสวรรค์ที่เราเนี่ยค้นหาดอกไม้หรือว่าฟอนเทนสเปเชียลตี้ได้ก็ถ้าหากมีวันที่เรามานั่งฟาร์มเราก็อาจจะเอาลินนี่มาเดินเล่นทั้งที่เราไม่ได้อัพตัวละครเลยไหนๆเราก็จบแล้วอีกรอบหนึ่งก็30เดี๋ยวดูเรายังไม่มีโอกาสเล่นเนื้อเรื่องเยอะขนาดนั้นเพราะปกติอะที่เราดองนะไม่ใช่เราไม่มีเวลาเล่นนะคือเราอ่ะไม่มีเวลาเล่นแบบบนไลท์แต่ว่านอกไลท์อ่ะคือเราเล่นบทเว้ย บทที่4ฉากที่2เดี๋ยวเราต้องจำเวลาตั้งชื่อไลท์ว่าบทที่4ฉากที่2เพราะปกติไม่เคยตั้งเป็นภาษาไทยนี่ปกติเกมก็ไม่ได้เล่นเป็นภาษาไทยนะพอพยายามที่จะพิสูจน์หลักฐานก็คือซัฟเฟอร์มากซัฟเฟอร์แบบซัฟเฟอร์มากเพราะอ่านไม่ออก ทำอะไรดีเควสลองหรือว่าอบิดก็ได้เปิด BGM แป๊บหนึ่ง Quake โอ้เสาบังเนี่ยเราขี้เกียจมากเลยนะรอบที่เราก็ทำถึงแค่ชั้นที่10แต่ว่าเราต้องการไทม์โหมดเจมใช่ไหมทุกคนนัดเชิญเหอะแปลกๆแต่ก็ได้แหละห้องอะไรนะชั้น9 ถึง 10มันไม่มีอะไรอยู่ละเราแค่ต้องการรักษาตัวละครเพิ่มเสียหายของการโจมตีปกติและการชาร์จอันนี้แล้วกันยากว่ะคือเราแค่ต้องการตัวที่เอามารวบ
clouds high. The birds come. Game's up. Fun is over. Quietly now. Yeah. Yeah. Order ลูกชิ้นทีหนึ่งเป็นแสน ลูกชิ้นตกเป็นแสนโถ Take your true form. Time for takeoff. Let's Woo! play. Allow me. Sakura swirl. Take flight. By ordinance divine. เข้ามาเจอหนุ่มกรีดคืออะไรนะฮัลโหลสวัสดีครับถ่ายสกิลธาตุตัวละครคุณฮารุวันนี้ผมเพิ่งพูดไปเองว่าคือถ้าหากรู้ว่าเราเข้าชมการแสดงใช่ไหมเราเจอพี่นิวเลตเลยเดี๋ยวผมโหเล่นเนื้อเรื่องต่อตั้งนานแล้ว โอ้ที่ไม่เล่นต่อนี่คือไม่รู้หรอกนะ Busted. The wrong test subject. เรื่องเมื่อกี้เธอกรีดโอ้เรื่องเศร้ามากเดี๋ยวสปอยให้ฟังไม่หรือว่าตั้งนานลืมว่าเงินตัดขอบคุณคุณลินโทรี่สำหรับ20 เดือนนะครับมันดูเศร้าอยู่ใช่แต่ว่าเรายังไม่ถึงเลยเรายังจะไม่เศร้ากับมันเพื่อหากคนที่เขาดูเนื้อเรื่องที่เราเล่นบน Twitch แล้วเขาจะรู้ว่าเราร้องไห้ได้กับทุกอย่างเลยคุณฮารุน่ะอย่าหนีขอร้องจงรับชะตากรรมสปอยโดนแบนนะคุณฮารุอย่านะอ่านไม่ออกแจนี่แบนจะขอโชว์ได้ไหมไม่ได้ Order guide you. Gather. Gotcha. Here comes the catch. The insolent shall be punished. This body. Time to go. นี่ไงคุณฮารุเราจะต้องคอลแลบคนที่ยังเล่นเกนชินอยู่เพราะว่าตอนนี้ประชากรเราเหลือกันน้อยมากเหลือประมาณแบบ4 คนท้วนมีเรามีคุณอาเลสมีคุณฮารุแล้วก็มีคุณมาเบลเว้ย4 คนท้วนที่เหลือไปลางดาวกันหมดเกมหมาใครจะเล่นเอาหมาหมดอะทุกเกมอะมีกาชาหมาหมดอะคุณเดี๋ยวนะยังไงดี
มีโลเขาว่าฟูรินะเคลียร์อาบิดง่ายนะกดเร็วไม่มีตังค์อะพวกคุณสปอนเซอร์ฟูรินะผมดิผมเพิ่งกดอะไรอ่ะพี่รีไปอ่ะ The wind knows me. Clouds high. The birds come. Busted. Gotcha. เอาจริงๆคือกดมาก็อัพไม่ได้เพราะไม่มีของอัพ The Temple of Wisdom. Scatter. Spring forth. All eyes on me. All my strength. Yeah. เราก็ไม่มีตังค์สปอนเช่นกันครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณเชลโล่นะครับสำหรับคำแนะนำดีๆSolidify. One with nature. Things are about to get dicey. Busted. มันระเบิดดิInto the wind. I will have order. 80 โลชีอยากจะบอกว่ารอบที่แล้วเราก็อย่างนั้นเหมือนกันคุณไดโตะแล้วจากนั้นเรากดอีกใช่ปะเราแบบลึกโลลึกมากกว่าจะออก อาวุธก็โลลึกเหมือนกันสิ้นหวังมากอ่ะหลังจากวิ่งละครการจัดการประตูได้จะมีล้างคูลดาวน์นี่ก็ได้มั้ง Your journey ends here, Lord of Sand. Quietly Your now. sacrifice is ready. Here comes the catch. As one with wind and cloud. Higher, pants on fire. คู่เต่า200,000 เราออกอาคอนน้ำทวินเทลที่จนนึกว่าคุณออกทวินเทลอีกอันนึงอ่ะที่เป็นธาตุสายฟ้าห้อง11เอเลไมท์สโตนเอาอะไรตีห้อง2ดีอะห้องแรกเราก็เอาทีมไม้ก็ได้มั้งมันมีเดนโดสเปกเตอร์แต่ทีมไม้ก็น่าจะใช้ได้ห้องที่2เอาผู้เต่าเลยวะได้ไหมทีมไม้ได้แหละเชื่อบั่นออกจีนให้ก็ยังดีไม่เว้ยคุณเชลโลจีนผมเท่าไหร่ 4-5 แล้วถ้าหากออกมาอีกตัวคือ 4-6 แล้วนะเว้ยแต่โมนาผม 4-6 แล้ว พลังโจมตี Temple of Wisdom. no no I see everything. ลอยได้ โอ้โห
อย่าตีไอ้ก้อนตรงกลางขอร้องตีผมแทนซื้อมาม่ากับชีสมากินเฮ้ยกินหรูนะเนี่ยใส่ชีสด้วยเหมือนผมเลยกลับถึงบ้านนี้ต้อนรับกลับบ้านครับยังไม่เคยได้เดยะเลยผมมีเดยะแบบราคาถูกอยู่เขาชื่อดีเราเคยกดเดยะนะเว้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ากูกดไปทำไมวะ เดี๋ยวมันก็ออกอ่ะเดี๋ยวมันก็ออกอ่ะต้องสองง่ายเพราะมันตีเรา มันไม่ตีก้อนแต่มันตีเรามันไม่ออกคุณเดี๋ยวมันก็ออกเว้ยคุณต้องกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกเว้ยดีลุกมาแทนตลอดทำไมของเราแบบออกมาแต่โมนาวะคืออยากได้ดีลุก C6 มากกว่าอะไรนะอยากได้ดีลุก C6 มากกว่าโมนา C6 อะหรือว่าก็จีน C6 อะมันต้านทานอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าน้ำก็ยังตีได้เหมือนปกติไม่รู้ว่าเจ็บหรือไม่เจ็บมองไม่เห็นบาร์เลือดข้างล่างไม่รู้ว่าเราเจ็บหรือไม่เจ็บเนี่ยดีลุกเรา40แล้ว โมนาเราก็บางทีอาจจะรอให้ดีลุกเรา46ก่อนแล้วเดยะจะออกอาจจะใช่ก็ได้นะหรือไม่มันก็จะออกแต่ดีลุกอยากได้พี่ติ๊กทินารีอะนะทินารีเราก็ออกตอนนั้นหลุดเลทมาจากอะไรก็ไม่รู้อะคือตอนนั้นเราก็กดสู้ทินารีนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคือแบบไม่อยากใช้เงินกับเกนชินขนาดนั้นแล้วค่าใช้จ่ายมันแพงทุกวันนี้ไม่คลิกคุณพระ จะกดตัวแม่ออกแต่ตัวผู้ไม่นะเรารอเติมให้ท่านพ่อคนเดียวค่ะไปอะทุกคนคิดยังไงกับสกิลการหมุนตัวของเราพูดตามตรงคือถ้าหากเราบิวนิวเลตมานะเว้ยฉันเซียนกับการหมุนตัวบอกเลย DPI 16,000ดีแพง16,000ที่สักมีประโยชน์ก็วันนี้แหละอาร์เรติโนอ๋อ
of Monster Swine ตัวพ่อมันเยอะคุณไรตัวคุณก็ต้องเข้าใจผมต้องการเมน DPS เพราะมีแต่ซับ DPS เศร้าแล้วทำไมคุณไม่กดวะสรุปแม่เรฟเล่นได้เหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับ I will have order. I will have order No, my sword. อ่ะ Game's up. Fun's over. อันนี้เราตีทีละตัวได้ใช่หรือไม่ Time to go. Nothing to fear. Stabilize. Solidify. ชิวไปปะนี่หรือเต้าหู้มันแรงวะตั้งแต่มีจงหลีเลลินก็ไม่เคยหลบดาเมจอีกเลย จะหลบไปทำไมอ่ะเห็นว่าเข้านะพี่เชลโลน่าจะมีแววได้เล่นอยู่จริงๆแล้วจากที่ดูมานางไม่ใช่ตัวร้ายแบบร้ายไปเลยอ่ะเราว่าก็น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะฉันไม่รู้ว่าตัวนี้มันต้องตียังไงเราเอาผู้เต่าไปนี่เราจะได้ไหมเราเอาผู้เต่าไปได้ไหมอันที่สองก็เอาเก่าหัวแกลกๆอันที่สองเราก็เอาธาตุหินธาตุไม้ไปได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมได้แหละลองดูถ้าหากไม่ได้ก็เอาใหม่อ้าวลดเหลือเราคุยเพลินน่ะเดี๋ยวเราก็ต้อง This is order. Let me weave you a verse. Things are about to get dicey. Quietly now. Busted. Gotcha. Ring cutter. มันดูเหมือนจะได้นะแต่ก็ดูเหมือนไม่ได้ในพร้อมๆกันมันจะเร็วพอปะวะมันไปไหนแล้ววะกลับมาดิเฮ้ยQuietly now. Busted. Here comes the catch. Higher, higher, hands on fire. Go. ทันปะ Make yourselves at home. Springboard. Ha! Propagate. Dance with the waves. Here. มันไปอยู่ไกลจังวะ Covenant of the deep. Hold the line. Scatter. โอโคดัต Let's move out. The Temple of Wisdom. Everyone hold hands. This dance is for you. With all my strength. ทำไมตัวนั้นมันไม่ติดไม้วะมันเพิ่งเกิดเหรอ Dominate. Turret, bring refuge. หิวแป๊บ Haste. Propagate. Here.
นี่โลจะตายปะเนี่ย Allow me. I see everything. ไม่ใช่อะไรคือตอนเนี้ยมองไม่เห็นหลอดเลือด เอาใหม่แป๊บนึงนะPPI เบาๆครับเบาๆแค่16,000 Solidify. I will have order. Gotcha. Busted. Game's up. Time's over. Let me read you a verse. Time to go. Quietly now. Rain outlines your fate. Here comes the catch. Busted. Solidify. Witness the power of Gua. ถ้าหากไม่ใช้คู่เต่าโล่มันก็ไม่แตกถูกไหม Stabilize. โอ้ Quietly now. Gotcha. Order guide you. Know my sword. ฉัน Everyone hold hands. The Temple of Wisdom. Hold the line. Spring forth. This dance is for you. Covenant of the Deep. Allow me. Share my knowledge. Take. Germinate. All eyes on me. I see everything. Rest and rebuild. Torrent, bring refuge. Let's move out. โล่มันน่ารำคาญดีเหมือนกัน Everyone hold hands. All my strength. หนูต้องละลายโล่มันก่อน Hey, make yourselves at home. Hold the line. Spring forth. Positions. This dance is for you. ขอร้อง ไอ้โล่เราช่างมัน2 ดาวก็2 ดาว Committed to memory. Propagate. โล่เวน All my strength. เขาไม่ทันค่อยมาแก้ใหม่ค่ะเพราะเป็นห้องแรก ดูมัน จงใจให้เอาป่ามังกรมายิงล่า คือเราจะอัพยังไงอะดิ พลังชีวิต พลัง ไอ้วิ่งนี่ช่างมันเอาพลังชีวิตเนี่ยแหละ Quietly now. Busted. Things are about to get dicey. คือถ้าหากเอามายิงได้ก็เอามายิงแหละ แต่ว่า คือยังไม่ได้บิ้วไง Solidify. หากจงหลีมันไปปีนเสาอีกนะ Gotcha. Busted. Game's up. Time's over. Fire
ก้ไขง่ายสุดคือรอเย่หลานดีดันแล้วกดสิเอาจริงๆนะถ้าหาก C6 ทั้งทีมนะผมว่ายังไงก็ผ่านเชื่อผมป่ะโอ้โหไม่เคยใช้นี่โรตีตัวนี้เลยอะปกติใช้แต่ไอเนี่ยไอฮูเต่าแบบง่ายๆคือเอาฮูเต่าตีทุกอย่างเราว่าไม่ทันเราว่าทีมนี้ไม่ทันอ่ะอันนี้อะไรอ่ะได้อาชีพเป็นด้วยยกเว้นหากห้อง2จะเร็วมากๆอ่ะเราว่าตีตัวนี้ไม่ตายแบบไม่ทันเวลาอ้าวอันนี้ห้อง2หรอกเหรอเอาตึงเกินห้อง3เพิ่มความเสียหายของการโจมตีปกติและการชาร์จตัวละครจะมีจัดการผิดจะมีโอกาสลบล้างฟื้นฟูพลังชีวิตเอาไงดีอันนี้แล้วกันโอ้ยเราเกลียดการที่มันมาแค่ตัวเดียวอะมาทีเดียว3ตัวเลยไม่ได้เหรออีกตัวหนึ่งมันจะเดินไปฝั่งนี้ไหมคำตอบคือไม่ทำไมมายืนดูเพื่อนมันโดนตีอ่ะไม่เข้าใจอย่างแรงกดผิดตัวทันวะทันแหละเฮ้ยทันปะแล้วแปะไม้หายไปไหนแล้วอ่ะโอเคนาฮิดะกูตายแล้วดียังมีตัวน่าจะพอดีปะกดเพชรทำไมโอเบียสขึ้นน่ะ
bro bro กดรีไทร์ไม่ได้ด้วยต้องเริ่มใหม่ bro piece of shit เมื่อกี้จะออกไปกดรีไทร์ทำไมไปเปิด OBS อ่ะ The fuck เกาหัวละอะไรวะเอาตีเดิมไหมตีเดิมมันก็ไม่ได้แย่ไอ้ห้องหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันใช้อะไรตีอย่าบอกนะว่าต้องใช้ไอ้นี่ตีดูหน้าหมอนี่ที่เวล50ดิมันเป็นน้ำแข็งมันตีได้อะถูกไหมโหฉันจะไปซ้อมทันปะเนี่ยรออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันถ้าหากไม่ได้ก็ไม่ได้เดี๋ยวค่อยทำต่อนี่วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่9ใช่ป่าววะใช่เลยไปลงทุนเลยลงทุนเลยลงทุนอัพโคโคนัทเลยป่ะมีของปะวะช่างมันไม้ตีได้เหรอแต่มันไม่เร็วอ่ะดิไม้มันไม่เร็วอ่ะแล้วโดยเฉพาะไอ้ห้องเนี้ยคือมันมาตัวแรกใช่ไหมแล้วมันค่อยมาตัวที่2ไม้ไม่มีทางตีทันแล้วว่ะเหมือนเดิมแล้วกันจะเอาไรเดนไปก็ยังไงอยู่หรือเราอยากจะลองไรเดนถ้าเอาไรเดนไปเอาใครไปอยู่กับไรเดนดี National Team เราไม่เห็นทีมนี้มานานแล้วทีมนี้ที่เอาซิงชิวมาเอาคาซึฮะมาแทนซิงชิวยูล่าไม่น่าทันเราเล่นพี่แต้มกับทีมไรเดนไปหนักพี่แต้มอัพปะเนี่ยนะอัพหรือยังนะครับมันต้องดีไหมทีมพี่แต้มนี่ทีมอะไรมีใครบ้างนางมีอาร์ติแฟกต์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะนางไปเอามาจากใครวะโหมีประจำตัวด้วยนายไปเอามาจากใครวะหมายถึงพี่แต้มบนกับไรเดนล่างน่ะใช่นายไปเอามาจากใครไรฮะอัตราคีแบบอุบาทมากแรงคีเดี๋ยวนะอัตราคีอันนี้ดีกว่าปะอัตราคีอันนี้ทำไมนายใช้คำจำนายถือของใครอยู่วะชายผู้ที่หาของให้ยากสุดเพราะใช้ทุกอย่างไม่แล้วทีมพี่แต้มนี่มีใครบ้างเดี๋ยวดูดิเรามีผ้าปิดตาพอปะนี่มีโอกาสที่ผ้าปิดตาจะไม่พออย่างอื่นพอหมดยูล่าตีช้ายูล่าตีแบบขนาดอันติมันยังต้องสแต็กเลยผ้าปิดตาลองดูก็ได้แต่ว่ามีความรู้สึกว่าไม่น่าจะอัพสกิลได้ต้องนั่งฟาร์มนี่คือเหตุผลที่เรายังไม่อัพให้นางสินะได้แค่อันเดียวเราอัพได้เบสิกแอทแทกอันเดียวอัพต่อจุ๊บ
ได้แค่นี้จริงๆไม่มีผ้าปิดตาเลยไหมอ่ะสินหวัง อ้าวกดผิดอันนี้เท่าไหร่แล้วนะ1 4 20เรากดไป30ป่ะอันนี้40โอ้ยเศร้าเงินที่ได้มาอย่างยากลำบากหายไปในพริบตาห้อง3เนี่ยเจ็บใจมากทำไม OBS มันเปิดวะคือเหมือนเราแท็บออกอะไรอย่างนั้นเหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อรอบหน้าแล้วกันเพราะเดี๋ยวเราไปเล่นวาโลไม่ทันพลังชีวิตพลังโจมตีการทุบพลังงานพลังชีวิตพลังป้องกันพลังโจมตีพลังป้องกันโอเคไม่เก็บพลังป้องกันพลังโจมตีพลังป้องกันพลังโจมอันนี้เอาไว้ทำอะไรวะเก็บไว้ก่อนแล้วกันพลังโจมตีพลังชีวิตพลังโจมตีเอาไว้ทำอะไรวะอันนี้ไม่เก็บนี่คือต้องอ่านทีละอย่างโอเคไว้รอบหน้าเราจะมาต่อกันกับฉากแบบบทที่4ฉากที่2นะฮะแล้วก็อาจจะมาเอาอบิทด้วยเนาะหวังว่าอาทิตย์หน้าจะได้เล่นโอ้ยาฮูก็ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวเราขอไปออฟแคมเมราฟาร์มิ่งให้พี่แต้มนะฮะรอบหน้าอาจจะมีทีมพี่แต้มใช้แล้วก็ถ้าหากขยันนิดนึงถ้าหากขยันนิดนึงชาย2คนนี้ก็อาจจะได้ใช้ คือแบบเอาจริงๆนะ2คนนี้มันต้องขยันค่อนข้างมากเพราะดูสิ่งที่เรามีนะเว้ย0ก็ไว้เจอกันพวกคุณจะรู้ว่าเราขยันแค่ไหนจากตัวละครที่เราอัพเวลมานะครับไม่ได้ฟัง ใช่ สำรวจบ้างไม่สำรวจบ้างนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันขอบคุณมากที่มาในวันนี้ก็ไลฟ์ยาวๆ3 ชั่วโมง 40 นาทีนะฮะรอบหน้าก็น่าจะไม่ต่างกันแล้วไว้เจอกันใหม่วันเสาร์เนาะวันเสาร์เราเจอกันเร็วหน่อยนะครับอย่าลืมเนาะวันเสาร์เราเจอกันตอน5 โมงป่ะ5 โมงเดี๋ยวนะขอคิดก่อนคือเรากำลังจะคิดว่าเราต้องมาไลฟ์11 โมงเลยกี่โมงวะ5-6 โมงนี่แหละทุ่มหนึ่งเอาเป็นว่ามาเจอกันเริ่มเจอกันก่อนที่อีกในแคฟเทเรียจะดีนะครับสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเป็น watch party อีกในแคฟเทเรียวันเสาร์นี้เนาะวันอาทิตย์จริงๆเราอยากจะทำ watch party ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้ไปแจมไลฟ์เพื่อนหรือเปล่าที่จะไปดู Pixela Destiny นะฮะแต่ถ้าหากไม่ได้ก็อาจจะมี watch party อีกในอีกสักวันหนึ่งนะครับอาจจะไม่นานมากเพราะว่าวันอาทิตย์รู้สึกว่าจะเดย์แค่2 คนนะวันเสาร์3 คนก็ไว้เจอกันปุ้ยไปเลย